Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Kalau nanti ketemu murid, dia artinya yang ikut aliran Siti Jenar, dia ada sholat, ada apa, hidup di satu tempat gitu. Padahal dia bisa baca Ihya. Dulu pernah mondok di Mekah, pernah di Irak. Ini ya meresahkan para kiai. Kemudian sebagian mereka minta saya suruh ketemu. Ya walhasil kalau ketemu. Ketemu pertama ya. Jenengan Gus Ba, tapi zaman roh jenengku teu pernah tak arani muka sapa. Nggih biasa mawon. Kula ora usah kenal jenengan nggih kenal. Dadi nggih kula biasa mawon. Lalu pernah ngajar-ajaran saya Gus ning donya tak enteni mau turu-turu ngenteni mati ngono Gus kok repot. Jawaban kula terus ya. Sampai ada wong hakikat wong ngenteni mati barang. Ya mati wis saiki iku. Rasa ngenteni saiki padha-padha wis napa? Wis mati. Ya saiki wis padha-padha wis urip. Wis padha kabeh. Nah cara ilmu hakikat itu kan terus sama semua. Napa? Sama semua. Ngeten iki kula niku mbok arani ijazah, mbok arani misal ya misal saunimu. Pokoke iki pokoke aku ngomong secara hak. Kula niku ya kiai, bolak-balik kadang ana wong Gus kiai kadang dijajal disantet wong. Kula nu ape donga tolak sandet iku isin. Isin kula iku ngeten, perkarane ngene tok Gus Hafiz. Kula lho sampean anut kula ya oleh. Ora ya ora apa-apa wong. Ora mbok anut kowe ora patheken. Isin kula ngene. Dukun sandet ku ape nyantet kowe ora mantep ape ilmune. Ya iku iso nyantet. Lah kowe hafal Quran kan kudu mantep mek Qurane kok gak pede. Lha ngono barang batil mantep mek batil, iki barang hak ora mantep mek hak. Mulane cara Nabi Ibrahim lha kowe kok ngancam aku ambek berhala wala taduru wala lanfa. Dan mulane dekne Ibrahim iskal. Fa kaifa akhafu ma asyraktum wala takhafuna. Lha padha-padha kuwatir ya kuwatir kowe. Pantese malaikat Israil wae nyekik tukang santet lha apa nyekik hafid. Mestine iku kan lah iya barang wong nyantet itu kan barang batil. Mantep mbek ilmu. Kowe hafid ora mantep mbek ilmu. Ngono cara aku isin. Lan kula donga tolak santet iki isin ora kok perkara sombong isin ae Gusti. Wong niku kawulane jenengan fase mbok turuti. Kula saleh ra jenengan turuti. Mulane ya ora cara Nabi Ibrahim ngono. Lah aku ada mbok ancam mbek berhala. Mulane fakaifa cara Ibrahim kok bagaimana saya perlu rasa apa? Takut. Foto-foto wadi mestine kowe, mergo iktimat ambek barang sing la taduru wala angka. Mestine sing kuwatir dukun santete, mergo ngimani barang batil. Kok malah hafite sing wedi dasar gak wali blas. Maksudnya kira ana tak ora apa-apa lho, cuma kebangetan. Malah golek hisib. Iya karep. Nah, ngadepi aku padha saleh hisib-hisiban lah. Ngadepi dukun santet kok maca apa? Nah, ngadepi aku ora apa-apa hisib-hisiban. Tapi yo ora pegawean sing aran hisib nazar aku Hasan Asadili ku mono wali. Hisibe go nyerang ulama, yo mesti ra gelem. Malah aneh meneh. Maksudnya biar ora usah. Ora usah donga, wis ngadepi ngono wis biasa wae eling pangeran. Lah kok misalnya kok mati tenan, apa? Mati tenan tekset. Disantek, kowe mati tenan ya mati takoki pangeran apa kok mati? Iki jenengan kersane mati. Ora kena ono sikit boten Gusti, dukun sadet aja mateni wong. Sing duwe sifat al-muhi al-mumit tetep jeneng. Iku Ibrahimiyah. Kena ngono makome Ibrahimiyah. Lah Nabi Ibrahim kan ngono. Wala akhafu ma tusyriku bihi illa ayyasha rabbi. Saya aku ora wedi blas sampai pangeran sampai berhala. Umpama aku untuk musibah ya mergo pangeran sing kersakno. Dan misale munib santet wong kok tekset. Nek kok pangeran ya akeh iya gitu. Kata koi pangeran ke jogeman muni. Kenapa nikmati? Kulo disantet tiang. Lho, berarti musyrik. Berarti ki nganggep santet yu atsir. Ngabet. Wis mate disalahno pangeran. Jogeman ke. Paham ya? Nak takoki kenapa nikmati? Mergo disantet. Mboten Gusti. Nggih pancen tulisane jenengan pun kula mati. Mumpun nggih ngoten mawon. Ya pinter. Sumbut dalam gua jalalan kalau gitu. Jadi nak mati tetap kuliah tawafakum malakul mautil ladzi wukila bikum. Sing mateni kowe ya malaikat sing tugas mateni. Soal dukun santet macam-macammu profesi jen mergaine ngono ya. Wis keben. Lah aku tahu lho Mas, sampai ngaji ning ujian di BCI mbek panitia. Gus mengke ngapunten biasane wonten kiai dijajal ngene-ngene. Ayo mending
Aku pe donga iku isin, ajane ya rada wedi. Tapi pe donga iku luwih isin mek pangeran. Maksudnya isin ora kok perkara sapa isin. Lah mosok pangeran tak terangno pentingnya nglindungi ulama itu kok wong cerdas ora perlu diterangno kok pangeran diterang. Akhirnya kula mulang, Bu. Ya pede wae. Ya urip nganti saiki. Sampai panitia ini, wah, jenengan macam rekor. Tapi biasa wae maksudnya. Bocor aku pas mangkel malah tak lawan tenan. Tapi aku wong atine apik. Ora wati. Ya iki waca ayat iki. Dadi wala akhafu ma tusyriku nabihi illa ayyata rabbi saya. Terus dawe Imam Suyuti, minal makruhi yusibuni fayakunu. Dadi misalnya mau pe disantet dukun santet kok kowe mati. Iku cara Ibrahim ya tetep aku mati mergo kersane pangeran ora perkara dukun santet. Mergo nek meyakini dukun santet berarti pedarani ghairu wa yu'athir. Liyane Allah iku iso nglabet. Berarti tauhidmu jeblok. Jadi wis kalah keok tauhide jeblok. Dadi nek takoki muni santet. Napa mati iki payahe Gus. Syukur-syukur jawab mengko apa mati kangen jenengan. Wah. Bapak malaikat dikira paling tenane. Jadi jelas ya. Jadi makom Ibrahimiyah dia, aku nggak pernah takut sama kalian. Kalaupun saya kena sesuatu yang buruk, mergo yasha Rabbi saya. Jelas ya, apa? Karena dikehendaki Allah. Enak dong ngaji yo. Yo clear yo. Yo clear yo. Yo dadi misale kowe krungu kabar bocah ngaji Jalalain kok mati kena santet, ki aja darani kena santet yo pancen wayahe mati. Sing mateni sapa ya Allah Subhanahu wa taala. Lah ning ndi yo neraka apa ora ya ora roh pokoke mati. Aja kok takon terus moro ndi bar mati. Ora roh nek iku gak swarga. Nek mantep swarga. Ya jelas Nabi kenapa wala akhafu ma tusyriku nabihi illa ayyasha. Kalau waca tafsir ya, karena ini penting sekali. Masalah tenan pancen. Jadi ayat iki kula niku paham mulai nggih pokoke mulai latihan ngalim, Pak. Semenjak iku aku iso nglakoni tenan. Maksudnya iso nglakoni iku nek ape donga tolak sandet iku isin tenan. Kulo duwe donga wakil itu, di jam nasor duwe ya. Macam-macam mbek aku. Tak waca brewamu ilang. Tapi kalau ora tertarik napa. Nglawan wong sing kalah ora tertarik. Ya jadi jelas filosofi Nabi Ibrahim, saya tidak pernah takut apa yang kamu agul-agulkan, yaitu matusyriku nabi. Kalaupun nyatanya saya nanti kena makruh sesuatu yang tidak saya senangi, itu karena yasha Rabbi saya. Kalau di sini kasihan ya illa ayyasha Rabbi saya. Minal makruhi yusibuni fayakunu. Jadi kalau saya nanti kena sesuatu yang al-makruh yang tidak saya suka, ya karena masih atuwah, bukan karena aktivitas dukun santet. Jelas ya? Enak toh? Ya, dan mana ana kiai mati sing jare disantet wong, kowe nak aja geman di keyakinan ngono. Iku tau hitam jeblok. Kenapa kiaimu mati? Dia mati mawon. Napa? Kenapa ya jenazahnya telas? Mumpun kan selesai kan? Enak toh? Jadi Nabi Ibrahim warning, aku ora ngarah kena musibah sebab aku ngelecehno Tuhan-Tuhan kamu yaitu berhala. Kalaupun musibah itu terjadi ya karena kehendak Allah. Kenapa Ibrahim perlu memaklumatkan itu? Kalau beliau tidak memaklumatkan ketika kena musibah, tetap ditafsirkan karena kualat ngritik berhala. Makanya seorang ulama harus memaklumatkan diri. Mulane tak umumno saiki. Suatu saat nak muni mati ya pancen kersane Allah. Ora kok perkara kena dikon santet. Ibrahim yang ngono, kan diancam kowe nak ora nyembah aku berhala, engko kowe kena elek, kena musibah. Terus Ibrahim gak ngarah saya kena musibah karena faktor berhala. Kalau saya nyatanya kena musibah ya mergo illa ayyasha Rabbi syai'a, karena masih aku. Jelas ya? Iya. Jadi bojomu ya omongi, aku iku asline semlarat. Jok rabi kuwe tambah. Tapi asline melarat kuwi ku asli. Ora kok jok kentuk kowe kudu kok terangno. Ben suatu saat melarat iku ora ono sing disalahno. Jelas ya? Bae kowe ngene iki ana asli melarat. Ora kok perkara ngaji jalan ora barokah. Ya wis pancen asline wis. Dadi apa-apa kudu dikonfirmasi ben apa? Ya jelas ya.
Kowe bodoh ku ya ora salah gurune. Ngono kok wujude ngaji dhewe tetep bodoh. Bodoh iku wis asli. Langi-langi barang asli ku angel. Selama ini kalau orang syariat misalnya, orang syariat itu kalau ada orang mati, misalnya Kak Ruhin mati, ini aku kan muni innalillah wa inna ilaihi raji'un, saiki Ruhin wis mate. Mate ku balik ning pengen. Itu cara wong hakikat kan salah besar. Orang mati itu tidak ada. Cara ilmu hakikat kan orang mati itu tidak ada. Roh ini tersiksa di alam fisik. Jadi ruh ini tersiksa di alam fisik. Karena ketemu ning jasate ruh. Tersiksa itu. Akhirnya apa mangane kudu kerja piring Jepang tersiksa roh. Asal roti mau tersiksa. Misalnya kiai pemangan adalah kudu pidato 2 jam bareng tersiksa. Roh kenapa? Tersiksa. Mergo roh ora buta mangan, ora buta ngombe, tapi gara-gara melok fisik. Paham ya? Lho itu nanti ilmu ketawarai ya bener. Lah kula boten. Zaman betul lho guru waras maksudnya nggih. Artinya waras secara akademik karena ada referensi, ada marojek nggih. Waras secara hakikat. Kula niku umpama rasake sampean wis ilmu hakikat. Artinya saya juga ngalami ilmu hakikat. Lan ketika ini sekarang hikam, wong ora tau muka safar rasa jadi ulama. Entah sekian detik ulama itu harus pernah muka safar. Biar merasakan ilmu nopo aja. Tapi ilmu hakikat itu bisa dilogikakan sebelum sampai secara musyahadah. Paling enggak bisa sampai secara logika. Manusia itu mulai Nabi Adam sampai sekarang itu kan punya roh, dan roh itu tidak makhluk. Ya, roh itu tidak makhluk. Ketika roh itu diletakkan di jasad, dia itu tersiksa. Karena ketika dia ke jasad fisik, namanya mengalami keterpisahan dengan yang abadi. Dia ini ning jasad fisik tersiksa. Karena dia harus di alam yang kasat mata, alam mulki. Tersiksa. Ketika dia tersiksa, semelok ruhin, akhirnya dia mangane kangelan, akhirnya lesu mangan. Padahal roh gak butuh mangan, perlu dicatat roh gak butuh. Ini ora butuh gunung kidul barang, kan ora butuh rabi. Paham kan? Ini ora butuh putus cinta, ora butuh pegatan, ora butuh macam-macam. Paham? Tapi karena dia nemplek jasad sing butuh mangan, butuh rabi, butuh wedoan macam-macam. Akhirnya roh tersiksa. Suatu saat kalau roh ini dalam bahasa manusia mati, ini dalam bahasa manusia mati. Ini hakikatnya roh itu tidak mati, dia kembali ke habitatnya. Ini disebut innalillah. Kita ini dari awal ya dengan Allah. Wa inna ilaihi juga kemudian nanti kita pasti kembali ke Allah. Dan itu diyakini betul oleh orang wahdatul wujud. Jadi kalau roh mati itu ya tidak ada mati. Roh sekarang itu kembali karena sudah lama mengalami keterpisahan mergo melok fisik-fisik dak ono kerja dasinan, ono nggo proposal roh ku melok. Paham itu? Kita di roh ku napa melok roh. Lah roh ya tersiksa ngaku ora butuh mangan, ora butuh proposal kok ngalor. Itu tersiksa. Makanya dalam cerita-cerita Jalaluddin Rumi yang otentik di kitab-kitab begitu. Ketika beliau mau meninggal muridnya itu nangis. Dari Jalaluddin Rumi, kamu jangan nangisi saya ini mau pesta, perkawinan. Kamu tidak merasakan penyesalan saya ini lama menyesal karena harus hidup bersama kamu. Terus saya ini tersiksa karena ngalami alam yang rusak, yang fana. Alam yang fana. Harusnya roh saya itu di alam abadi, bukan di sini. Maka jangan tangisi kematian saya. Kematian saya adalah kembalinya roh ke habitatnya. Semenjak itu kematian dianggap malam perkawinan karena roh kembali. Walhasil nguniku cara ilmu tasawuf bahasa Arab jenenge wahdatul wujud, kena Jawa Yogyakarta Solo ke Adanu jenenge manunggaling kawula. Mergo sing rawan ngono rugen, Pak. Nek tak terangno detail. Dadi bathuk mesti iki buku sujud kan. Niku sampeyan ilang. Dadi seksine ora ono cara teorine sinten Siti? Rugi kowe. Wis dari ya kento. Pak kali coba mantan preman jak debat terus ora ngono mbok terus apa tadi kowe. Lah debat iki ora iso. Premane kumat. Ya sam preman jak debat ilmi. Ngono ku model. Kali Joko yo ora salah, dhisik sing dina Umar nggih ngoten. Umar sahabat top, lha sik debat atau milih patenane ya Rasulullah. Gak iso dene ilmiah. Mantar preman pasar ukat terus jadi sahabat top. Debat yang milih mate. Ada wonten cerita wong Yahudi njaluk keputusan Nabi. Bareng wis diputusno Nabi cek mamang. Ndak tenang keputusane ngono dalam sengketa duniawi.
Bariku takok ya Ali. Ya Ali, aku mau sowan ning Nabi Muhammad. Dikai keputusan Nabi Mamang cara kowe pilih. Sampai Ali dikai keputusan persis Kanjeng Nabi. Cek Mamang meneh takok Umar. Takok Umar aku mau sing Muhammad, sing Ali dikai keputusan kok Mamang, Mar. Cara kowe piye? Urusan dunya. Enteni iki. Entah dia melepuh buat apa? Uang diputus Nabi ora marah. Buat mati. Gawe. Mereka mantan apa? Cara mantan intelektual kan ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi. Kan bareng cara Ali wis gak percaya wis kandhani. Ora mesti cara Ali kan. Lah ora bapatene. Ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi, nek percaya ora situ Yahudi Muslim. Ali situ Gus Dur. Ali Gus Dur beda piye tenang. Ali nyen ngoten watake ngoten. Nasibe padha. Ali itu ilmuwan yang jadi presiden gak sukses. Sing niru Gus Dur. Mergo ning dinggo nek wong pinter mimpin ra sukses. Wong pinter gampang maklumi. Lah misalnya kita jadi kiai wong pinter, saya santri ini pacaran, maksud jangan ada cerita besok. Wah ruwet, terus malah dalil zinalina subuh syahwat minan. Piye pondok tanpa pelaturan tadi. Paham ya, ruwet tau. Mulane jogeman, iki kiai pinter teman-teman itu jogeman. Sing biasa wae ana syariate sithik-sithik. Sing gamane ana santri pacaran tersinggung, ana santri nakal tersinggung, sing ana rasane lha donya ana napa? Jadi nak guru kula nu urusan ilmu semi hakikat, mon gitu. Sehingga kayak Siti Jenar, cara pandang Siti Jenar itu masuk betul ning gone pemikiran para santrinya. Kados Ki Ageng Pengging, siapa masuk betul karena masuk akal. Cara mereka napa? Betapa ndak ada artinya fisik ini. Nah, kalau semua fisik ini ndak ada artinya, kemudian yang ada artinya itu roh, perjalanan apa? Perjalanan roh, sehingga diartikan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Lah kemudian sekarang sampean tak tanya misalnya ini latihan ilmu hakikat. Wa mahyaya lan penguripan ingsun. Kalau ingsun itu artinya fisik atau jasad, itu keliru besar karena jasad tidak pernah hidup. Yang hidup itu roh. Paham ya? Sekarang artinya wama mati itu apa? Kematian ingsun. Kalau roh itu tidak pernah mati, berarti kematian roh adalah keterpisahan dengan yang agung atau yang abadi. Dan semuanya itu lillahi rabbil alamin. Sehingga mereka mengatakan kematian itu satu pesta. Mulane kados Bilal ditakoki, ya Bilal, ketika murid-muridnya nangis bergape mati, ya Bilal ki seneng ae. Godan nalqal ahibbah Muhammadan wa hisbah. Ya, nak mati malah senang loh ketemu kekasihku. Sebab itu kematian tidak pernah jadi problem bagi mereka sing soleh, sing menembus ilmu hakikat. Paham? Tapi ilmu hakikat kayak ini itu yang diyakini Siti Jenar, diyakini Jalaluddin Rumi, diyakini para wali-wali wahdatul wujud. Dulu Syekh Husain Sinten Al-Halad. Itu kemudian melahirkan prahara syariat. Prahara apa? Syariat. Sebab itu Wali Songo, oke Siti Jenar benar dalam filosofinya, tapi harus dibunuh karena menjadi prahara syariat. Sama dengan yang dikatakan Nabi itu benar, tapi menjadi prahara syariat. Akhirnya disomasi oleh Umar radhiyallahu anhu. Jadi sebetulnya sama, pola-pola ceritanya sama. Intinya sebuah ilmu hakikat harus dikawal napa? Syariat. Nggih kula bolak-balik. Contoh paling gampang wit pisang. Wong nak mangan gedang kulitnya tetap dibuat. Tapi umpama gedang dari awal ora usah kulit, terus itu dadi gedang. Paham nggih? Meskipun kon ape dipangan ya dibuat. Tapi kita tidak bisa membayangkan pisang dari awal tanpa napa? Mbah kekeringan, mbah bosok, mbah ora sido dadi napa? Pisang. Terus pentingnya syariat lagi begini, mulane penting ngaji wali-wali syariat sing pinter kados Sunan Kudus, kados Sunan Bonang. Andai kan tidak ada syariat itu dunia pun mesti rusak. Contoh paling gampang masalah pornografi, porno aksi. Siti Jenar ada omongi ngono ibu ngakak-ngakak deh. Dari pangeran wis pirsa, kowe nek aku klambi pangeran ro ora tentu ya ora usah klambenan. Wong ora ana gunane. Kalau yang paling penting itu nazarullah, kenapa kowe klambenan barang, wong kowe klambenan ora pangeran tetep pirsa. Nyatane Siti Jenar nak mulang nggih coba klambenan lah intine napa? Dinya ada nabi Sunan Bonang.
Nah kowe wis percaya kabeh nazarullah ora usah napa? Kelambenan. Tetapi teori ora usah kelambenan iki dienggo tenan. Mulane nek pas wiridan aliran sesat ciri utama. Kira kelambenan tenan. Lah ruwet kok. Lho iki tenan iki cerita. Iki pentingnya ngaji nggih. Ben sampean ngerti variasi riwayat kemudian kita orang syariat harus kayak apa, kemudian kenapa menjadi aliran wahdatil wujud. Lah terus kita-kita ini ya, kita-kita ini kan orang syariat. Memang kelemahan orang syariat itu akeh kok sampean-sampean siji mesti ra kramat. Modele ora di dhuwit bingung, ruwet. Urip wong syariat lho apa? Dineng bojo wedi, dineng tangga wedi, pengaruhe menurun. Pancen orang syariat itu banyak kriminal tauhidnya itu memang jelas. Malah nek kiai-kiai fikih nek ketemu kiai-kiai sing setengah jaga wedi mergo iso nebak atine. Ndekne meriang langsung. Sing kiai ora tau salat keramat padahal ngambungan wong. Sing dina salat 4 waktu kok ora tau keramat. Wong ape buah utang tanggane iku keramat apane? Sing kono ngawur ngawur sowan pirang. Meriang oleh syariat ngadepi wong hakikat napa? Mulane jogeman dadi wong syariat sing ngene iku bahaya. Nah kula mboten ngarah. Sampai dadi wong syariat sing ora keramat. Bahaya sekali itu bagi perjalanan agama. Kalau sering ketemu kiai-kiai yang terkenal keramat, terkenal keramat di Juwaduk tiang-tiang hakikat. Ditantang kanca-kanca kalau wani, tantang aku tetap rawani kok. Mikir deh. Karena orang yang sama-sama ke jalur hakikat tetap punya alamat, tetap wonten simahum fi wujuhi min atsari sujud. Cara pandangnya mesti sama. Kalau nanti ketemu murid, ya artinya yang ikut aliran Siti Jenar, dia ada sholat, ada apa, hidup di satu tempat gitu. Padahal dia bisa baca ihya. Dulu pernah mondok di Mekah, pernah di Irak. Ini ya meresahkan para kiai. Kemudian sebagian mereka minta saya suruh ketemu. Ya walhasil kalau ketemu pertama gitu. Jadi harus bah. Tapi zaman roh jenengku terperata arani muka sapa. Nggih biasa mawon. Kula ora usah kenal jenengan nggih kenal. Dadi kula biasa mawon. Lalu pernah ngajar ajaran. Saya Gus ning donya tak enteni mau turu ngenteni mati ngono Gus kok repot. Jawaban kula terus ya. Sampai jare wong hakikat wong ngenteni mati bareng. Ya mati wis saiki iku. Rasa ngenteni saiki padha-padha wis napa? Wis mati. Ya saiki wis padha-padha wis urip. Wis padha kabeh. Nah cara ilmu hakikat kan terus sama semua. Napa? Sama semua. Tadi makanya itu tadi. Kalau baleni maliki, logika hakikat itu begitu ya. Roh itu ditiupkan oleh Tuhan ke kita. Kemudian roh karena ikut alam fisik, alam jasad, roh ngalami yang kita alami. Okay? Ketika roh ngalami yang kita alami, dia tersiksa. Nah, ketika roh sudah terpisah dari jasad yang mengekang, yang memenjara ini, dia senang terus kembali ke Tuhan. Ini disebut inna lillahi wa inna ilaihi. Nah, jasad ini kemudian menurut ilmu hakikat tidak ada gunanya sama sekali total. Hilang di telan tanah. Lah kalau begitu jasad iki nak mbok agul-agulan. Gusti bathuk kula tak nggo sujud tangan kula ndi buktine tangan wis ora ana. Bathuk wis ora. Mulane dari Siti Jenar, hanya wali bodoh kayak kalian yang punya ajaran bodoh begitu. Malah rasupan. Mulane Sunan Kalijaga semangat kon mateni mergo tambah omongane glodro ndi. Tapi yang enggak disadari Siti Jenar yaitu tadi. Inti dari ilmu hakikat itu kan tunduk sama kersane Tuhan. Kalau sudah tunduk pada kersane Tuhan, kalau kersane Tuhan roh kita harus di jasad. Dan wujud jasad kita ini juga karena kehendak Tuhan. Kenapa yang wujudnya jasad yang karena kehendak Tuhan engkau ingkari? Sementara wujudnya roh tidak kamu ingkari. Toh wujudnya jasad ya bi iradatillah wa bi masyiatillah. Wujudnya roh ya bi wujudit bi masyiatillah wa iradatillah. Harusnya fungsi jasad juga harus kamu akui toh Siti Jenar. Wong sekarang kita punya jasad ya bukan karena kita, karena kehendak Allah. Kenapa kamu ingkari? Berarti kamu ingkari kehendak meneng Siti Jenar. Makanya hakikat yang pertama Semi itu pasti khayal. Lah Siti Jenar itu hakikatnya baru yang sampai khayal itu. Sehingga dia tersesat. Sebetulnya kalau sudah hakikat beneran itu tidak perlu khayal begitu. Artinya perlu khayal jasad kita sing senajan ora ana gunane ini. Tetap piye wae wujudnya karena kehendak Allah. Juga kita harus terima. Apapun kekurangannya, apapun kenaifannya, ironisnya harus kita
Terima ini sebagai bentuk penerimaan kita pada masyiatil. Begitu juga keadaan roh kita sebagai penerimaan atas masyiatil. Meskipun ada teori-teori roh yang lebih valid. Lebih valid misalnya begini. Kanjeng Nabi itu suatu saat ininya terputus karena perang Uhud. Itu Kanjeng Nabi dia dolanan drijine ini. Napa cara niki napa jari jemari ini Nabi putus. Iki dolanan. Jadi Nabi sendiri kadang sering ngajarkan ilmu hakikat. Hal lagi illa usbun udmiyat wa fi sabilillahi ma la fi. Kowe ora trimo fisik, bentuk fisik jari jemari sing ditetir berdarah. Tapi nak kowe wis fi sabilillah ayo wis balik ning habitatem. Sehingga kenapa para sahabat itu ketika dicincang, ketika putus tangannya, putus kakinya, sahabat yang usul ke ilmu hakikat itu malah senang. Karena jasad kita ini kan ila sabilillah menuju jalan Tuhan. Sekali dia sudah terluka fisabilillah itu sudah menemukan formatnya. Cara teori Cina sudah menemukan formasinya. Paham gitu? Orang kok malah ngeluh itu berarti goblok kita ngeluh, paham no? Paham ini apa? Jadi, makanya Nabi ngertikan ya itu sudah ketemu formatnya. Ketika rohnya para syuhada nanti kembali ke Tuhan ya ketemu formatnya lagi. Itu disebut wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amma. Dia tidak mati sesuai formasi awal, yaitu roh kembali ke Tuhan dan jasad ikut mengawal. Nah itu Nabi kadang ya pakai ilmu hakikat begitu. Mulane kula bolak-balik matur, kula niku nggih mulai umur 20 tahun napa pinten. Kula ngasih nggih gadah penyakit dan ekstrim penyakit saya. Sampai saat ini kula nak ngobatno ndak lebih 50% nggih karena saya tetap berpikir. Misalnya cara syariat kan berobat, tapi cara hakikat apa betul keberadaan saya di alam ini penting sehingga aku kepengen urip tak bela-belani ngantek atusan juta. Jangan-jangan penting mati ku timbang uripku. Lah nek ngono lha apa tak bela-belani ngantek atusan juta. Jadi misalnya kita berobat ya mau ya dari nabi kan berobat ya berobat. Pokoknya kita Islam ngasih mau geruda-gerudu kadang orang paham. Sekali kamu mengamati dengan sisi hakikat. Coba sekarang sampean pikir, coba sekarang nggak pakai logika hakikat, pakai logika syariat saja. Saya ini misalnya asetnya 10 juta, misalnya, saya punya aset 10 juta. Tapi misalnya aku rugi nawan atau dipengaruhi di masa depan soalnya, kalau kulo kan soalnya cara teori di masa, misalnya kulo rugi, artinya kere di duit 10 juta aset. Tujuan saya sembuh kan supaya aku iso sembuh sehat, engkau iso kerja untuk anak. Tapi karena saya sakit nanti operasi tidak 10 juta. Operasi ndak 10 juta. Wong aku repair mesti iso marisi anak. Apa meneh nek duit 10 juta tak ada gue berobat malah jelas ra iso marisi. Lah nek ngono penting matiku ya dibagi 10 juta. Karwan iso diwaris langsung. Sementara nek aku mari dibiayai 10 juta rong mesti mari 10 juta mesti entek. Artinya tidak ada jaminan kalau berobat itu secara visi ke depan lebih baik. Soalnya malah ngentekno donya enggak jelas akibat positifnya. Misalnya tetap lumpuh, duit teori loh, Bapak artinya apa? Teori hakikat tetap lebih benar bahwa hidup itu tidak ada artinya, semua itu tidak ada artinya. Berobat apa enggak berobat semuanya tidak ada arti. Teori loh gini. Sehingga kalau kita tengah-tengah aja tengah-tengah, kados kula misalnya loro nggih berobat. Gusti separuh kula nglakoni syariat, tapi sebagai kula ulama fikih nggih separuh kula lakoni napa? Jadi kula tetap mboten ngarah obat 100%. Tapi orang Arab berobat wong kula tiyang napa? Syariat. Tapi memang faktanya itu begitu. Cara Kanjeng Nabi kadang Kanjeng Nabi berobat. Kadang Kanjeng Nabi wis nikine tercincang digeguyon. Wa laki illa usbu'un utmiyat. Ora kok tripi sing gak melok-melok. Nah, bukti bahwa jasad ini begitu tidak penting. Kayak Sayyid Hamzah. Menurut Sayyid Hamzah nganggep wahyu bentone ra karuan. Kalau teori Siti Jenar itu benar, teori Jalaluddin Rumi benar teorinya ya orang kok rasolate lho nggih, maksudnya pun anut rasolate. Benar cara analisis roh. Ketika Sayyid Hamzah dinyatakan mati oleh manusia, oleh hukum manusia dinyatakan mati karena dia sudah tidak bergerak. Dalam teori hakikat kan rohnya Sayyid Hamzah sudah fi khawasili tuyurin khudrin. Rohnya sudah diambil Tuhan, tidak mati. Paham ya? Ketika rohnya Sayyid Hamzah sudah diambil, jasad ini sudah tidak punya rasa. Sekarang secara syariat kasat mata kita tahu, wong jasad nak diinfus, di sayat-sayat dioperasi orang
ora krasa. Apa meneh saiki ruhe wis terpisah. Lah ya jasad itu cek gampange dioperasi dibius saja terus tidak kerasa. Apalagi rohnya sudah diambil. Lah saiki bayangkan ketika Sayyid Hamzah itu sudah di atas. Niku kira-kira delok wahsi ra wong bentuk. Lho wong kok baca igabus. Ketika jasad benar-benar tidak penting, kemudian jasadnya Sayyid Hamzah kan dicincang oleh wahsi. Ketika rohnya sudah diambil kan Hamzah tidak merasakan. Berarti Sayyid Hamzah guyu-guyu wahsi cek pintu nih gabus dicincang. Paham ya? Lho niki tenan. Artinya ketika pandangan manusia iba kepada Sayyid Hamzah karena dicincang dimutilasi oleh wahsi. Wahsi tidak mengalami Pak Sinten, Sayyid Hamzah tidak mengalami apa-apa karena rohnya sudah bersama Tuhan. Dan iso wae Sayyid Hamzah malah guyu-guyu wahsi. Cek goblok gabus kok dicincang. Lah nak ngono rak mirip, makanya dalam hal ini itu dalam teori roh itu sebetulnya Siti Jenar tidak sesat dalam teori roh. Tapi jangan katakan itu penemuannya Siti Jenar. Siti Jenar itu terlambat. Sebelum itu ada Husain Al-Khallas, sebelum itu ada Jalaluddin Rumi, sebelum itu juga ada sahabat, ada nabi. Cuma cara aplikasinya Siti Jenar melenceng. Jadi jangan katakan kok tak kampus-kampus, itu pendapat Siti Jenar itu malah goblok meneng. Siti Jenar itu sanut, paham nggih maksud apa? Wis anut. Nah, teori yang sama terjadi pada Yesus Kristus. Ketika Yesus misalnya secara lahir dicincang, dimutilasi, diapakan oleh orang Yahudi. Sebetulnya rohnya dia sudah bersama Tuhan, kembali ke Tuhan Bapa, nah cara Kristen. Nah cara Islam ya balik ini pangeran. Andaikan itu iya, itu ya tidak ada masalah. Karena hakikatnya dia tidak dicincang, tidak dibunuh. Andaikan iya, tentu menurut Islam yang dibunuh Yudas atau siapa itu yang masuk piala. Tapi sama sebetulnya teorinya sama. Kalaupun iya tidak ada masalah. Oke, kalau misalnya Nabi Isa karena ada kontroversi menyangkut dia atau Yudas. Sekarang yang Zakaria dan ya Zakaria ya itu dicincang betul oleh orang Yahudi. Matinya dimutilasi. Tapi dia tidak apa-apa. Karena ketika beliau dicincang, rohnya sudah diambil. Ini rumah tenan kan. Ben kira untuk kendel mati paham kan ya. Dadi maksudnya niku kula ajari nak mati itu tidak problem ya. Niki kalau urip wedi lho. Nah ini bersamaan paham ya. Kaitan la ilaha illallah ini nanti semuanya sama kaitan sama apa? La ilaha illallah. Ini nanti ujungnya sama dengan la ilaha illallah. Begitu juga seterusnya. Misalnya Yahya kalian sinten? Zakaria. Ketika Tuhan ditanya, jadi tenggene alam malakut pangeran ditakok, ya Allah, Yahya dan Zakaria itu kan hamba pilihan engkau. Ketika dicincang kok jenengan biarkan. Endi Yahya Zakaria dicincang? Aku iku ora goblok dari pangeran. Sedurunge dekne dicincang jasate ruhe tak jipuk. Dadi dekne ora krasa blas. Begitu juga ning tafsir-tafsir sampean lihat wa Maryama. Sayyidah Maryam yang istrinya Fir'aun. Itu kan dia iman sama Nabi Musa Asiyah. Asiyah imro'ati napa? Fir'aun. Asiyah imro'ati Fir'aun, ya. Itu kan dihukum oleh Fir'aun. Ketika mau ditumpahi napa? Batu besar. Iku Allah ketika di pangeran, ya malaikat maut, cepat ambil rohnya sebelum dihunjami batu besar. Terus rohnya diambil. Sebab itu dalam hukum Tuhan, Tuhan itu tidak merasa bahwa Tuhan membiarkan Asiyah, membiarkan Hamzah, membiarkan Yahya, membiarkan Zakaria. Dalam hukum Tuhan, semua orang ini roh-roh terhormat. Akhirnya nak anggo teori iki sing nyincang malah goblok, wong gabus goblok cincang ngono. Nah anggo teori iki malah berbalik, sing goblok sing nyincang. Paham ya? Yo ora kok sesuai sampean kiaskan saja. Wong dibius wae disayat-sayat gak krasa. Kaya apa nak ruhe bener-bener wis tercabut terpisah. Rasane ning ndi? Iki disebut wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah napa? Lah kemudian roh ini kemana? Nah, roh itu sudah menyatu dengan kalimat tauhid. Mesti roh itu bersaksi la ilaha illallah. Itu sing disebut ning alam roh ketika Allah tanya alastu bi rabbikum mesti qalu bala. Mesti mereka jawabnya apa? Bala. Karena alam roh tentu lebih mudah bersaksi akan keberhadiran dan keeksistensi Tuhan Allah Subhanahu wa taala.
Paham ya, ini sampean penting. Nah, ketika kalimat tauhid sudah menyatu kayak begini, itu mesti kalimat tauhid sing mesti langsung untuk swarga. Itu dimaksud Nabi mustaiqinan biha qalbu mukhlishon biha qalbu. Hati itu kolbu kan nggak bisa kamu artikan jantung atau liver kayak teori modern sekarang. Misalnya kolbun itu apa? Dari kiai kolbun itu jantung. Nah ngono beda mek liver. Lah liver apa kabidun niku akal-akalan aja padha ora paham. Bahasa kolbun, fikrun, aklun itu sesuatu yang misteri. Lah roh ini kemudian dengan kalimat tauhid sudah menyatu disebut mukhlishon biha kalbu. Ada tingkat kemurnian hubungan roh dengan kalimat tauhid. Lah kalau begitu pasti dakhalal jannah. Karena tidak mungkin kalimat tauhid kok di neraka. Lah ini ngomong masalah-masalah hakikat. Wong sing gak tahu petualangan hakikat, momene sing sering bingung bakas duit, bayar kredit, utang jatuh tempo, ora usah melok mikir, utek wis entek go mikir duit. Sing mahasiswa sok mikir men pacaran. Sing santri-santri sok mikir hakikat tapi kembali utang mbek kredit. Mana anut kula mawon, kula ora pati bingung urusan donya, rada orisinal lah. Kaya kula barang rada orisinal. Artinya tingkat i'rabnya dari dunia sudah bagus, maksudnya pembuatan parah lah. Wong kula jare wong dipengaruhi ora roh. Jare wong kula ngalim ora roh wis mati rasa. Jadi paham kula logika niku napa? Sebab itu ketikane pangeran kullu syai'in halikun illa wajah. Lah selain roh itu syai'. Sementara roh sendiri oleh bahasa Tuhan tidak pernah dikatakan syai'. Ini disebut kulir ruhu min amri rabbi. Makanya Imam Ghazali ngendikan sangat bodoh orang menyamakan roh dengan roh. Roh itu tidak khalqu tapi amru. Dan dalam tradisi Tuhan khalqu dengan amru itu beda. Jadi tenggene juz 8 disebut ala lahul khalqu wal amru. Jadi khalqu itu jasad, amru roh. Allah ini ngolahu tetap tadi Allah al-khalqu tawi khalqu penciptaan dan itu terkait jasad wal amru roh karena kulir ruhu tidak min khalqi rabbi tapi min amri. Kalau sudah amru itu manusia siapapun tidak bisa memahami yang namanya apa? Amru. Mulane kula nate ditanggepi. Mulane kula nu syukur, bae kula ulama sing rada ngawur lah, wae kula mantep disayang Kanjeng Nabi. Mergo sing paham Kanjeng Nabi zaman akhir termasuk kula, jelas termasuk kula. Kula tak angen-angen. Kula kan sering maca Abu Yazid Al-Bustami ketika petualangan ning alam malakut ning langit dolanan. Tak angen-angen niku yo. Pancen nek ning alam roh mungkin sedanten. Kados Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, nanti ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa memang enggak ada masalah. Kalau alam roh sekarang pun siapa saja yang mukasyafah bisa ketemu Nabi Muhammad, Nabi Isa, karena alam roh tidak ada batas. Tidak ada batas waktu, tidak ada batas apa-apa. Sudah melintasi ruang dan waktu. Alam fisik sing ruwet. Engko ruhen mlebu jendela wis ra iso, alam fisikku gampang, kalau obor wis ra iso. Paham ya? Dene alam roh itu mau melintasi batas ruang dan lah itu ada penyair dari India. Dia iman be Nabi Muhammad perkara ini sederhana. Nabi Idris yo nabi, tapi rumang saku wong egois. Mergo teng cerita-cerita kan Nabi Idris itu kepengin ro swarga. Bareng mbek pangeran didonon neraka ampun-ampun dono swarga. Perjanjian mbek pangeran iki cerita lho teng kitab-kitab kuno. Syaratnya sitok terus kowe kudu janji gelem muleh. Wong iki dolanan wisata. Nggih Gusti. Wah, jenenge wisata nggih muleh to Gusti. Lah iya kowe ora ngayahe. Mbus swarga sing mestine kowe sampean mati terus mlebu. Bargo iki wisata tak didono tok tapi kowe kudu semuleh ya. Nggih. Walhasil ana cerita dari Nabi Idris ngakali pangeran sandale ditinggal sitok. Ya dadi malah nak kiai politik bodoh niku ya biasa. Wong Nabi ta bodoh di pangeran sih. Lha iki cerita wonten kitab e maksudnya. Dia tak ana sok ta ora gak ada mikir ngono, men mikir dunya, ada mikir ngono barang engkek maksudnya. Walhasil akhirnya barang wis ditokno. Terus kok cek blengaan. Sandal kula tarik. Bareng wis mlebu nang cupuk. Dicupuk digoleki ati saiki ora ketemu. Mulane Nabi itu dianti saiki ning swarga. Warga perjanjiane goleki sandal cupuk swarga apa ora ketemu. Nate direng to. Mulane Nabi nek ning swarga sinten? Nabi itu. Wis goleki sandal. Wah, widari terkena. Yo ana cerita ngene kok. Mulane wong sufi saka India, Nabi Idris urung nabi tenan ya Nabi Muhammad.
Tak angen-angen paling bener Nabi Muhammad. Ora krana kula umat, tak angen-angen Mas. Kula lho umpama kula bayangno kula. Misale kula takoki malaikat Jibril, "Hak gak kepen mlaku-mlaku." Sembuti Jibril. Ya mlaku-mlaku ning langit misal. Terus kula misale ning langit karena ngerti alam ajaibul malakut, misale ning langit non pemandangan indah, no jabar jat, bagus sahama, usah istilah pokoknya semuanya indah. Ya semuanya indah kan gara-gara aku biasa roh Ruhin, roh Mustafa, roh wong ra jelas-jelas iki. Kemudian ning kono wong ganteng-ganteng sing wedok widadari ayu-ayu, tentu aku nganggep ning kono lebih indah tapi dari sekarang. Tapi nek diwalik nganggo teori iradatullah. Wong ning kene ganteng-ganteng, go maca tasbih wajar raine cemorong wajar nang jenenge ra bingung. Nang donya ku wong do bingung, ora duwe kadang sungguh ya antik juga ciptaane. Artinya umpama posisiku ning gone alam langit, mlaku-mlaku ning bumi yo seneng mergo dianggap mlaku. Mulane Nabi Muhammad ketika ning alam malaku ditakoki, kowe roh ajaibi mulki, kowe roh kaje. Aku roh terus, zaman ning bumi yo roh, zaman ning langit. Karena misalnya malaikat penghuni langit, itu dianggap prestasi nek mlaku-mlaku roh kowe-kowe iki. Artinya bagi mereka sing darani mlaku-mlaku roh alam malakut yo roh kowe-kowe ngene iki ning alam do. Padha bagi wong sing ning donya sing darani mlaku-mlaku ning alam malakut. Tapi kesimpulannya kan sama. Engko kowe delok alam malakut yo ape kagum Allahu Akbar subhanallah. Kowe delok alam bumi dengan segala variasinya juga akan kagum Allahu Akbar subhanallah. Sehingga Nabi Muhammad tenang ae ning alam malakut yo dekne terus bisa Allahu Akbar subhanallah. Ning bumi yo iso Allahu Akbar subhanallah. Mun pengiran ku gawe, kowe pancen anta abdi hakon. Mat kowe pancen nabiku tenan jos tenan iki. Ora gampang eling pengiran Mas Ruhin. Enggak gampang bisa mengagumi ciptaan Allah yang dengan bentuk yang tidak jelas-jelas begini, paham ya? Dan itu Nabi Muhammad tetap bisa, dan itu luar biasa. Paham ya? Umumnya wong kagum ngenteni halal yang besar. Nabi Muhammad boten, sama semua. Wah itu sing dimaksud mulane dari hikam kaifa atadilu bisain inni arwaha fi kulli syai'. Bagaimana saya anti sesuatu wong saya melihat Allah di semua sesuatu. Ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitu wa qabla. Saya tidak pernah melihat sesuatu yang wujud kecuali melihat Allah dulu. Jadi misalnya aku roh Mustafa, cara sing aran hikam. Lho Allah gawe Mustafa, roh Ruhin Allah gawe Ruhin. Roh Kifuat Allah gawe Kifuat. Yang dikagumi itu Tuhan. Lah bentuk kagumannya sama. Misalnya sekarang begini. Pak SBY itu kalau senyum atau siapa yang ketua Demokrat senyum, itu jek wajar. Wong di duit di jabatan bisa senyum wajar. Tapi ini aneh sekali, orang nggak punya apa-apa kok bisa senyum. Jadi tingkat ajaibnya lebih tinggi. Paham ya? Paham ya? Tingkat ajaibnya lebih tinggi. Paham? Dan itu tetap bisa Allahu Akbar. Subhanallah. Malah aku niru Nabi Muhammad. Roh kowe iso Allahu Akbar, roh sapa iso Allah. Dan itu butuh orang yang tauhidnya tingkat tinggi dan banyak baca ya. Kan kula umpama mulane kula seneng model Abu Yazid Al-Bustami, model ditakoki pangeran, "Ya Yazid, kowe sira swarga sampun, ron neraka sampun. Kowe gawok seneng, nggih seneng mergo niku ciptaane jenengan. Neraka panas Abu Yazid, nggih panas wong jenengan damel panas. Swarga api nggih jenengan gaya. Ya ngono. Lah maksud tempi, iki pokoke tetep sing penting jenengan. Liyane iku ndek sifat kabeh mergo jenengan ga. Ya tentunya nggih ngoten. Mulane Abu Yazid sebaliknya ning donya nggih tenang mau. Mulane Kanjeng Nabi itu seorang nabi sing tenang ning donya ya tenang ning akhirat. Mergo dekne lahul hamdu fil ula wal akhirah. Beliau sudah bersaksi betul kalau Allah lahul hamdu fil ula wal akhirah. Fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Makanya Nabi mengajari dengan cara syariat, misalnya kita bangun tidur. Bangun tidur kata Nabi kita diajarkan asbahna wa asbahal mulku lillah. Gusti kula tangi turu. Ujung-ujungnya nyiksa ini kerajaane jeneng. Kula sakniki turu Gusti, turu nggih termasuk ayate kekuasaane napa jenengan. Mulane dari Kanjeng Nabi amsaina wa amsal mulku lillah wa asbahna wa asbahal mulku lillah. Dadi Kanjeng Nabi wae esuk nyikseni pangeran, sore nyikseni pangeran, roh Jibril nyikseni kekuasaane pangeran, roh Ruhin nyikseni kekuasaane pangeran. Sehingga dekne ra perlu kelangan sandal kok Nabi ora perlu bodoni pangeran. Mulane kitab-kitab kenapa Nabi itu ora mulai. Mergo sandal ditinggal bareng digoleki ora ketemu. Yo kok ono cerita ngono.
Mulane jare sapa fiksi ilmiah novel luwih canggih. Wong kuno-kuno nak gawe fiksi kelas tok swarga mbek alam malakut. Luwih seru petualangane lho napa? Ora trimo nenek sihir. Paham ya? Lah kalau kalimat tauhid sudah menyatu kayak Zakaria kata sinten Abu Yazid Al-Bustami itu mesti dakhalal. Dan perlu kamu catat, pertanyaan Abu Dzar itu pertanyaan bodoh wa insana wa insaraka. Orang yang belajar ilmu hakikat tentu janggal dengan pertanyaan Abu Dzar. Piye Abu Dzar pinter Kanjeng Nabi? Maksudnya ngeten iki. Wong sing nglafadzno la ilaha illallah dakhalal jannah. Senajan to dekne zina, senajan to dekne nyolong. Orang yang memahami ilmu hakikat tentu janggal bagaimana orang yang melafadzkan la ilaha illallah kemudian dia berzina. Ciri utama orang nyebut Allah idza dzikra wa wajilat. Kalau wajilat kulubu mau mengkeret ora iso zina, paham? Paham nggih? Mulane Abu Dzar iku goblok, paham nggih? Paham nggih? Dadi nek mulane kuwi nerangno telung fase, paham nggih? Berarti kowe orang mukmin sing dzikra wajilat wong dzikra, wong kok iso zina? Wong mengkeret ora iso apa? Zina, paham nggih? Mulane nak ngaji kowe bejo ketemu ulama ulun bejo kudu syukur to. Mboten iki tenan kudu syukur to. Artinya ada kitabnya, terus ada analisisnya, terus ada marojeknya, terus orisinil. Artinya orisinil itu kula kan ngeci apal Quran hadis. Artinya ya waras artinya terus. Mboten iki tenan, mboten iki tahadus bi nikmat. Paham ya? Tapi piye wae nak iya dikira wae wajilat dulu. Terus niki bakas jin, jadi sing dukun-dukun ngrungokno nggih. Sing bakat ra duwe dhuwit terus arep-arep dikeki dhuwit jin nggih ngrungokno nggih. Sing ra duwe santri ben sawangane di santri ngaku di santri. Jin. Sing bojone elek, di bojo ayu sangka kelompok. Jin. Semoga GR bareng-bareng. Sing penting seneng. Wong isane nglamun napa? Isane napa? Nglamun, isane ngayal. Swarga itu digawe itu sebagian nuruti wong ngayal. Ya ku di bojo ayu gak nuntut blonjo. Nah, itu terus dituruti mbek pangeran, apa? Terus wong soleh-soleh ku asline kepen ngefly apa? Ngempet terus ben digekno fly ning swarga. Jenenge wa khamril ladzatil lisharibin. Yo bayangno di bojo prawan terus. Terus dituruti pangeran faja'alna hunna abkar. Mulane ngayal saaki-aki, paham ya? Nah, nunggu swarga ya tepak, tepak ya lebu neraka. Oh, jadi ngayali kok oleh, nggih. Buktine apa pangeran gawe swarga wis bagian nuruti teori para penghayal, teori saking apikane pangeran. Wis semua ngayal sing akeh. Oh, anak karo marah gak ngangkat ya. Perawan terus ya. Gak cerewet nih, sorry. Gak jaluk belanja. Alhamdulillah. Ya jadi monggo nak sing kepengin murid jin atau dibujuk napa? Jin atau apa lah ngayal-ngayal sithik. Gimana cara madzhab kita dibujuk jin ora sah, mergo rasa jenis no. Tapi kalau kowe ora penting kumisah rasa iku ora penting. Biasa fasik. Nafaron ing sekelompok minal jinni saking jin. Jinnu nasibin. Nah, tulisan Latinnya apa Nazab daerah Irak jari ini tapi mboten napa. Iki disebut bil Yaman no. Ing dalam Yaman. Iki sing terkenal teng Babylon tapi wong tafsir Imam Suyuti ora tau kenalan mek napa jin modho ora roe. Au jinni Ninua utawa jin daerah Ninua. Nah Ninua iku kawasan Irak. Jelas modho ora roe. Wong alamate ora jelas ning Yaman apa ning Ninua. Mriki ya teng Gunung Lawu putih ora roh. Wa kanu lan ana sapa jin iku sabatan ku 7 autisatan to 9. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bibatni nakhlin iku ana ing daerah batni nakhlin daerah sing ning pedalaman napa ning jerone pertamanan napa ya kurma yusolli. Maksudnya teng Thaif posisi ning tengah kebun napa kurma. Ya mergo ning Arab napa sok darani kebun jagung malah bingung ngono kok pikir. Yusolli salat sapa Nabi bi ashabi lan para sahabat Nabi al-fajr ing salat subuh rawahu Syaikhon.
Riwayat yang hadis sapa Asy-Syekhani sapa Bukhari Muslim. Yastami'una hale utawa ingkang padha ngrungokno sapa jin Al-Qur'an ing Qur'an. Falam mahadaru maka semangsane teka sapa para jin nekani sapa para jin hu ing nabi utawa ing Qur'an. Qalu maka padha ngucap sapa jin qala ba'dum li ba'din ngucape mereka saling mengingatkan temannya ansitu menengo sira kabeh. Isghaw tegese ngrungokno sira kabeh utawa nelengno sira kabeh listimaihi krana ngrungokno Quran. Ngrungokno Kanjeng Nabi. Wis diwul awale sami ngrungokno Nabi mergo maca Quran sing maca. Itu awale ngono kok geger perkara napa dhamir. Falam aku dia maka semangsane wis den rampungno apa wacanan Quran. Faragha tegese rampung sapa Nabi mikroati sanggeng maca Quran. Ya engko nak pas tak terangno cocokan pengalaman mbek napa jin ya. Pengalaman apa mawon? Ngayal-ngayal terus duwe murid jin ngirimi emas ngono kiai ngayal ngono iku ya ono. Wis bagi terus sing nyimpen harta karun. Jin. Wis engko tak cocokan mbek kula sing mandi ndi. Walau mongko padha balik sapa jin, roja'u dikse balik sapa jin ila qaumi maring kaum jin mungdirina hale sing ngekeki peringatan kabeh. Mukhawifina tegese ingkang ngekeki peringatan kabeh kaumahum ing kaum jin al adzaba ing anane siksa ilam yu'minu lam ora iman sapa kaumuhum. Wa kanu lan ana sapa jin Yahudan iku berideologi utawa beragama Yahudi utawa manut agama Yahudi. Wa qad aslamu lan temen wis Islam sapa para jin sause ketemu Nabi ya utawa sedurunge wis Islam mbah kok cocokan lu padha ngucap tenanan lho ya kan do biasa bakas jin tapi kan gak tau sing resmi saka Quran iki tak warai sing resmi saka Quran jin ngene iki lan kok bariku kecocokan mek kancamu tentang perjinan apa sing saiki iku sing penting sing versi Quran rungokno aja sing versi dukun sing versi Quran iku rungokno kok versi dukun terakhir versi ngayal. Kalau podo ngucap sapa jin ya kau manahi kaum ingsun inna satu menit kita sami nakrung kita kitaban kita wa Al-Qur'an uta kitab Al-Qur'an Qur'an unzila ingkang den turuna apa kitab mimba di Musa sause Nabi Musa mulane logikane ge Yahudi karena mereka istilahnya pakai Nabi napa Musa jadi tidak bilang Isa tapi napa Musa. Musaddiqon ingkang anane kitab iku benerno 5 maring perkara bene yadehi kang sak ngarepe kitab etaqaddamahu tegese kang disi apa kitab hu ing Quran Taurat iku dene Taurat dan isinya itu persis kalau melihat itu ya jennya sudah Islam karena dekne di pembanding jenenge apa Taurat Quran yang kita dengar barusan itu sama dengan apa Taurat nah delok ngono nggih pun apa Islam. Nah delok ngono ta nggih cerita kowe ora pati roh ya mau cerita logika sing dibangun Imam Suyuti ngoten. Nah lama liya nggih duka. Yahdi kang engko tak ijazahi carane ketemu jin. Ben tambah stres. Lah mimpin wong ora iso mimpin apa? Jin. Cara bapak riyen ngoten, ana kiai ra di santri-santri. Wah ngimami imaman lillahi taala atau kok ijare bapak ndak cerita. Bapak senang niku ya. Iya lah kok imaman, mamung kula jin ya. Jare bapak ya sak uni-unimu sementing kayak seneng GR2 apa? Santri. Nanti bangku yang gremeng hasud malah repot to. Wis pokoke cara bapak urip dhewe gampang wong ngayal keben wong kabeh kawulane pangeran. Misane apa? Ngayal. Ngamuk sugih medhit. Muga aku sing sugih. Wah, suwae fakir miskin. Wong ngayal apa? Sugih tenan ya luwih medhit timbang iku. Muga aku sing dadi kiai gampangan ambek wong kowe dadi kiai bila-bila wong sugih tok. Rusak kabeh agama. Yahdi. Ayo ana kiai, ana wong ora tau dadi kiai terus ketemu kiai laris. Muga aku sing dadi kiai diundang melarat sugih teko. Bareng dene dadi kiai tenan yo bila-bila tenan jare. Gaya tok ngono. Yahdi kang nunjukno apa kitab ilal haqqi maring hak ail islami tegese Islam wa ila tariqan lan yo tegese maring dalan mustaqimin kang jejeg tariqihi tegese dalane Allah atau dalane Islam ya kaum manahi kaum ingsun ajibu da'i Allah nyembadani sira kabeh ngiyakno sira kabeh da'i Allah ing wong-wong sing ajak-ajak ning Allah to da'ine Allah da'ine Allah ya wong pancen mulang krana ben wong seneng pangeran ora seneng dekne terus dekne sing untung tak entuk dhuwit mboten da'i Allah iku wong dakwah sing wong dadi seneng apa pangeran ora dadi seneng dekne
Muhammadan tegese Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilal imani maring iman. Wa aminulan percaya sira kabeh bihi kelan dai Allah ta dailah yaghfir mongko mesti nyepura sapa Allah lakum min dunubikum saing dosa-dosa sira kabeh. Maknane badia tegese sebagian itu dunum. Li anna min hakrona saat temen sebagian dunum al-madzalima biro-biro kedzaliman. Maksudnya Allah nyepura dosa menak iman sebagian, nak utang ya sahur, apa nak utang ya sahur. Mergo iku madzalim napa? Madzalim. Nak utang ya sahur. Lah dosa delok warung kopi bareng gampang urusane napa? Gampang. Tapi nak utang ya sahur. Jadi pangeran iso nyepura mripatmu tapi rasa nyepura utangmu. Mergo iku madzalim apa? Madzalim. Wala tufarulan ora den sepuro apa dzunub sing madzalim ila biridho ashabia kecuali kelan ridane pemilike al madzalim. Wa ijib kelam nyelametna sapa wa kum sira kabeh min adzabin sing sisa alimin kang larana mulimin sing kang larana. Wa man te wong layu jib kang ora nyembadani sapa man da iya wa falesa mongko ora ana sapa man bimujisin kan sing apesno filat dalam bumi. Di wong kudu eling siapapun dia itu tidak akan bisa merubah bumi. Kabeh ku kersane Allah. La yujisu tegese ora iso ngapesno sapa wong apa hang Allah bil harobi misale kelam layu min hisang Allah. Fa yufawituhu ta fayafutuhu. Kiye-kiye macane ping kalih wonten sing dianggep sangka fawata yufawitu tafwitan wonten sing anggap muta'addi bin nafsi fatahu napa? Fatahu. Wale salan ora ana sapa wong maksude iso lari fayufawitu mau ta fayafutu mongko iso menghindari sapa wong ku ing Allah. Iku ora bakal iso wale sa. Lan ora ana iku lahu kedhe wong liman la yujib maring wong sing ora iso nyembadani la yujibu min duni sing saliyane Allah auliya sapa pira-pira kekasih ansor nek pira-pira penolong yat fauna kang nolak sapa ansor anu sang wala ada ing siksa. Ulaika temungkon-mungkon kabeh ai alladzina lam yujibu wong sing ora gelem nyembadani Allah iku fi dhalalin ing dalem kesesatan mubinin kang jelas bayine nek jelas zahirin tentu. Nggih kula terangno menyangkut jin kula nerangno sing orisinal sesuai riwayat. Nggih, engko nek sing sesuai pengalaman terserah pengalaman masing. Ana sing tau roh hantu. Nek sing ganteng mungkin roh, nek sing elek hantune wedi. Roh. Kula terangno masalah luhut riyen, jannah jin niku maknane iku sesuatu yang enggak dilihat. Jadi tidak kelompok tertentu secara wasfiyah. Ya amanat kula, sampai ke alim kaya kula engko oleh beda. Ngono itu kula garansi bebas nih. Jin itu secara wasfiyah itu tidak kelompok tertentu. Yang kena taklif kayak manusa mbek jin mboten secara wasfiyah. Karena maknane jin itu yang tidak dilihat napa? Sehingga kalau dengan versi wasfiyah itu iblis juga namanya jin. Mulane tenggere surat Kahfi napa surat napa wis Kiai Mansur Islah kana minal jinni fa fasaqa. Dadi illa iblis kana minal jinni. Iblis itu kan tertua. Dan apa maknani kana ana sapa jin iku kana ana sapa iblis iku minal jinni. Berarti kan tuwa jin. Wong iblis iku anake jin. Nek ayat iku illa iblis kana minal jinni. Iku nek mbok maknani ismiyah ku kacau. Mana ismiyah artinya apa? Jin itu kelompok tertentu sing dadi indukane iblis. Nah, ndelok ayat illa iblis. Lah makna niku keliru. Ora wasfiyah. Tapi keliru ya oleh biasa keliru. Ngono kok repot. Biasa keliru ya. Nah sing bener ku diwasfiyahno Ki Mansur. Dadi illa iblis kecuali iblis kana ana sapa iblis minal jinni sangka kelompok sing ora kena didelok. Jadi tetep nganggo makna napa? Wasfiyah di ayat itu, napa di ayat itu. Mulane wong nek edan iku bahasa Arabe majnun, no? Mergo masturul akal, apa? Bengi ya jenenge falamma janna alaihi lailu, malam sudah gelap. Terus anakem kowe zaman cilik ning gone wetenge mbokmu iku jenenge janin. Karena masih di mastur fil batni di enggak bisa dilihat. Nah sebab itu jin itu ya biasa. Maksudnya biasa itu ya karena kita tidak bisa melihat, nyebut kelompok itu jin. Tapi di komunitas jin mungkin kue sih darah di jin. Jadi jin-jin jalalan ini. Lewat ini teori. Itu aku ngomongi wasfiyah. Kira usah tersinggung. Bisa kok goblok. Kira usah tersinggung. Jadi yo tenan ya gitu. Jadi kapan-kapan wi'anan mbek jin. Apa pendapat Anda tentang kita? Ini mesti antum al jin, kamu semua itu jin. Jin jalalan ini. Cara wasfiyah, Nah, tapi kemudian ada yang sudah ismiyah. Ismiyah itu alamiah, Alamiah itu disebut sakolen,
Ada kelompok jenenge manusa yang ini sing doyan babon, doyan dhuwit, doyan jabatan, hasud dilakoni kabeh. Tapi ya kadang sungkem ning pangeran iki apik lagi jenenge manusa. Lali yo gelem eling yo gelem. Insun jenenge apa? Insun. Lha iku duwe rival, duwe padanan jenenge jinnun. Padha-padha dua kelompok sing iso mlebu neraka, iso mlebu. Tapi secara kasta itu tinggi manusa. Sehingga hampir ijma'nya ulama, jin itu tidak punya rasul sendiri. Dia rasulnya nginduk rasul manusia. Jika yang dakwah ke jin ya tetap Rasulullah Muhammad SAW. Karena jin tidak punya rasul mandiri. Jadi di gamane Jibril itu ora kenal ana rasul kok kelompok jin. Tetap nginduk manusia. Nah, terus berhubung Nabi juga dakwah ke jin, terus banyak kiai sing GR ya di murid jin. Mergo ulama warasatu. Sauni-unine lah soalnya sedene mulang ngarepe ku minyak apa jenenge sing larang ku sing tunggu bodoni wong terus biasane musuh. Ah misek cek murah ono sing luwih larang. Lu larang lho. Apel jin. Ya kok apel. Alumni ya. Sauni-unine wis. Wes wae hasil terus jare iku nek ana wangi-wangi iku jine teko ya wangi minyak iku. Tapi sing dukono iku ya wong gampang dibodoni ya. Alhamdulillah ada dua perbodonan mau. Wis padha dene. Tapi apapun iku jin pancen ana. Ya dadi jin iku ana mbok bentuke piye kowe iso kenalan dhewe. Lah nek iso kenalan ya cukup delok TV sing dikhayal-khayal sutradara. Tapi memang hampir semua ulama lah, terutama keluarga Quran itu memang ya udah biasa, santri jin, apa ya biasa. Tapi biasanya diabaikan, yes. Wong nyatane ora tau daftar mondok, dadi piye? Menawa diabaikan iku mergo ora pati daftar apa piye ya ora roh, tapi memang. Nah, tapi apapun itu kowe kudu iman iku dawuhe pangeran bahwa di luar kita iku ana makhluk jenenge jin. Ya tapi tadi di Quran kalau kata jin itu bisa ismiyah, berarti nau'un minat saqalan. Memang dia sakolen apa? Bisa wasfiyah. Nah, kalau wasfiyah itu yang di ayat illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Itu paling di antara yang paling ghamid. Ghamid itu ruwet rada amar ning ilmune Quran apa? Karena apakah semua ayat itu ismiyah apa napa? Wasfiyah. Ya kalau ismiyah ya memang dia sudah punya nama tertentu dengan makna tertentu. Tapi kalau wasfiyah ya lebih netral kan, karena nah kita yang nekuni tafsir itu kadang-kadang seneng wasfiyah gimana sih? Wasfiyah itu kalau untuk pengobatan atau saintis atau pengetahuan itu lebih lama, lebih apa? Lama. Bahkan bisa digosowan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya ngeten, contoh yang paling masyhur. Orang-orang ahli embriologi mungkin janggal ya, karena dikatakan min alakin itu dari segumpal darah. Karena mani yang jadi segumpal darah itu tidak jadi orang. Dia mungkin maknanya min alakin itu semacam sel atau apalah, pokoknya sesuatu yang menempel di rahim. Mungkin dia memberi penjelasan sekian plasma, sekian zigot, apalah sesuai disiplin mereka yang nempel ke dinding rahim itu yang jadi anak. Sehingga dia lebih suka min alakin itu dimaknani sesuatu yang nempel. Dari aliko yakliku alakon, sesuatu yang nempel. Ya karena mereka memang menekuni disiplin ilmu yang seperti itu, no. Dia monggo itu kan lo genatif bantah tiang, tapi kan nang Quran segumpal darah itu bahasa Jawa, dul nang Qurane min alakin. Malah oleh bantah, dokter-dokter itu bohong. Di Quran tuh jelas manusia dari segumpal darah bahasa Indonesia, Quran bahasa Arab. Sing ono min alakin. Nah itu kan andekan ini cerita, andekan yang benar itu ahli kedokteran, itu pun tidak merubah kebenaran Quran karena alakin bisa dimaknani wasfiyah atau dimaknani secara balaghah. Ane manusia sing sombong-sombong ini iki, sing gayane pinter nggawa sawi macam-macam. Iku ya min alakin, materimu segumpal darah. Jadi bukan dia yang jadi manusia, tapi jenis materi Anda itu sama dengan segumpal darah. Ben ora sombong. Kowe mletemu ngono iku jenis segumpal darah Allah. Jadi dibalaghno napa? Nah, hal-hal seperti itu mungkin semua dalam disiplin ilmu napa? Tafsir. Abu Bakar wa khusuk-khusuke wong paling sopan. Nek semua angkel mbek wong nak ngomong ngene.
Antal ladzi kharasta min makhrajil bauli marratan. Antal ladzi kharasta min makhrajil bauli marratan. Rai koyok kowe iku sing metu kok dalane uyah ping pindho. Mani metu ka wong lanang iku ya kok dalane uyah. Kowe lahir ka mbokmu ya kok dalane. Rai ngono kok sombonge ra karuan. Ada hal-hal yang kita ini dengan status seburuk itu. Sing nggo sawi lho, kuwabe sing nggo sawi. Sing nggo jalalen, sing pidato mlepuk ora kok tohae. Sing disebut Saibul Fadilah wal Karamah wal Musibah iku kuwabe. Masa ada wae, apa sak masa ada, Bang? Cakah ya. Apa Saibul Fadilah? Ya. Apa biasanya MC kok boy? Apa? Fadilah atau apa? Mana saat ya? Oh maksudnya seada. Lagi ini gede orang ada ya. Iya. Masuk ya. Iya. Ya yang kok kayak orang ada gimana cerita. Memang. Ya jadi Mbah Mun sering cerita berkali-kali mungkin marrotin sama saya juga sering cerita di depan umum. Ono kiai uper dikandani wong ono muga bulan rame-rame Neil Armstrong lah sinten. Sing sitok muni ra mungkin, kok jare bulan ning langit kesekian. Dene bayangno langit itu koyo benda padat to. Kok iso ditembus? Panjang Nabi Jibril totak pamit. Gawe bagus. Bahwa kiai ini melarat pisan. Bayangno pintu langit sok kriyat. Padahal omahe kok gedhek jare. Tok sapa iku Muhammad, mbek sapa iki Jibril, mbek sapa Muhammad terus kriyat lho. Jare Mbah Mun sembrono ki desa. Mulane ki desa sampeyan niku bahaya nek ora istighfar. Wong pintu langit kok dibayang napa? Kriyat. Jare mulane swarga jare Mbah Mun cerita Mbah Mun. Malaikat paling seneng gak panitiane wong desa. Mergo roe pakanan muk sithik. Dadi jaluke iku. Wong swarga karek khayale, karek apa? Yo swarga nurut sampean ya bingung lho. Iki kan roh wanita Pakistan tuh. Wong desa iku ra wong angon melek sithik ngono masuk wis. Lho nurute Kiai Mansur ngene wis ro. Masak napa wae, babon napa wae wis ro. Lho kan wis ro kan. Wah, Turki. Ndek sing ayahe iki Turki terus iki. Ndek. Wis wong desa iku ora wong jari anangon ngono seneng wis. Melek sithik ngono sowan guys. Masuk wis apa? Lha iku sok ben wong kiai-kiai desa Ki Mansur ngayal swarga ya pokoke ana gethuk, ana gemblong. Apa? Gebili. Terus wong wedoke pokoke melek sithik ngono wis. Tapi swargane wong ngene-ngene iki. Turki 3 Gusti. Maroko kalih. Italia piro lho jatahe piro? Swarga piro jatahe piro? Piro betul puluh. Iku malaikat maut ngurusi. Ngok pakanan yo pizza wangel. Hamburger ribete ra karuan. Nek iki desa, wis seneng malaikat nglayani iki desa. Cung, kowe yo bojo sing piye? Sing niku lho Gusti. Pengalamane iku mok ning majelis taklim terus roh rodok melek sithik. Ning pengajian muslimat. Ya MC-MC-ne Tuhan wis masuk. Warga sesuai apa? Khayal. Mulane khayale manusa sing haram-haram iso ben dituruti pangeran. Go ngerti ning donya iku saleh iku ngempet. Mulane ana wa khamril ladzatil lisyari. Iku pangeran. Dadi wong ngempet ya sakake ternyata wong. Tapi koyo kula iki wong parek pangeran ngempete yo kangen pangeran kok raimu. Ruwet swarga ku ruwet kaya anak kepengin no serang angkat gak marah ya. Ya tak terang. Nah, saiki pertanyaane nek jare Mbah Mun dhewe Mbah.
Padahal sama itu maknanya ma'alaka, sesuatu yang di atas kamu namanya sama. Jadi kalau iki asal sak dhuwurmu disebut sama. Kalau gitu sama itu bisa maknanya mutlakul hawa, asal atmosfer atau angkasa luar ini bisa disebut apa? Sama. Dan ngono berarti mbuh kecelok ning langit papat, mbuh telu tetep iso dinaiki wong mutlakul hawa, ruang kosong. Buktine ana ayat wa faruha bisama kasajarotin thayyibatin asluha sabit wa faruha. Jadi iku jelas Allah bakas tentang kurma napa? Kurma iku Allah istilahno akare di bawah wa faruha bisama. Padahal wong roh kabeh nak lepahe kurma iku ya mok ning kono tok sekitar 4 meter 5 meter. Tapi Allah nyebut ya wa faruha. Berarti maknanya sama itu ya kullu ma'ala kamlane Allah disebut sama wa ala. Sesuatu yang dhuwur disebut sama. Kayak Sayyid Ali Al-Habsyi nyifati Nabi ya ta'ala masduh wa sama itu maknanya luhur no? Luhur. Berarti itu wasfiyah apa ismiyah? Wasfiyah. Mulane ngaji, mbek wong alim urip, aja ngaji mbek wong mati. Ngaji mbek wong mati iku terus kowe sok-sokan wali, boleh mung golek akeh ngono wae. Ngaji mbek wong urip. Soalan wali-wali mitos dulang wong mati urusane wali ora urusan paham nggih. Urusane ngaji mbek wong urip ngene iki engko nek entuk ya didol, nek kepayon ya alhamdulillah. Wong donya iki apa? Donya ya kudu entuk wong apa? Hafid yo payu. Mubalek yo payu, perdukunan yo payu. Enak ning donya ku enak pangeran ucap apiane. Apa didol kena ning Allah karim. Kalau tak tahajud itu munajat mbek pengen Gusti jenengan cek apiane. Agama iku barang sakal jenengan dol jenengan barno mawon sing ketol. Cara aku dadi malaikat azab ha. Wah. Mulane ra dadi perkara mangkel tenan cara kula. Apa ya didol? Lho jin ono lho perdukunan jin. Gerduwe didol iso. Ngono ki ono sing jaga. Kula nate wawancara mbek tukang jaga. Lho niku piye? Iso nerangno, Den. Wah seruat pokoknya dunia ku. Iya iso didol gerdu. Gudel ya gudel. Kontrak ya. Oh iso kabeh dunia. Agama ya kena ya padha kena kabeh kena. Subhanallah. Ya, saiki jin balenan. Dadi nak ngono sama iku ya ora mesti maknane sing koyo diceritakno mau kiye desa sing kriyat-kriyat. Tok. Itu paling angel ning ulumul Quran. Apakah lafaz itu ismiyah, apa lafaz itu wasfiyah? Kita sebagai orang yang nekuni Quran. Maksudnya kita itu ya kita semua lah. Kowe barang sing go jalalan-jalalan gawa sawi. Lho kula ora sering diskusi mulai nyun sewu Mbah Mun anggere diskusi tafsir ya kalian kula. Anggere ngendikan tafsir sering mbek. Tapi kula didudono tafsir beliau sing aneh-aneh. Bukan apa-apa, kita sing pantes dijak bakas mboten perkara pilih-pilih murid itu mboten. Misalnya bakas kowe apalah mabadik. Terus piye ngawitine bakas iku kondi wong. Ora rapal takoki hadis ora rapal. Apale opo jal-jalut? Kan ora ono hubungane. Ambek diskusi ilmu apa? Tafsir. Gak nyambung. Ya tak terangno ya. Nah, insun juga sama. Insun itu orang yang potensi lupa. Pelalinan jenenge insun. Nah sekarang syaiton itu mutamarrid, syato atau syatona, ada yang bilang syatona, ada yang bilang syato. Nah syato berarti nunnya zaidah, kalau syatona berarti nunnya apa? Asli. Kullu mutamarridin itu sama syaitona. Mana itu sing ngaji Jalalain iki soalnya setan kabeh. Ketika kowe mutamarid ala Allah, gugat pangeran. Kenapa Gusti ada orang lain jenengan takdir dadi kiai, dadi habib, dadi wali kula kok tetep wis melarat ora habib, wis melarat ora kiai. Penggugatan terus pada Allah jenenge setan. Nah disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni, setan manusa dhewe. Fa kullu mutamaridin 'ala Allah yusamma syaitonan. Jika kita muni auzubillahi minasyaitonir rajim, asline ya auzubillahi min syarri nafsi. Lah karena mutamarid. Nah, ini disebut sayatinal insi wal jinni. Tapi ketika setan itu makna ismiyah, dia punya nama tertentu untuk kelompok tertentu. Ya kita ini pasti tidak setan. Alhamdulillah kan. Kita ini pasti tidak setan, tapi dengan makna ismiyah.
Tapi masalahnya kata setan tahu digo pangeran makna wasfiyah. Mesti kowe mlebu. Nah, itu disebut sayatinal insi wal jinni. Setan-setan manusa lan setan-setan jin. Semangatnya apa? Setane jin itu senengane nyesatno wong. Manusa luwih nemen. Sesat-sesate dhewe ngajak-ngajak wong. Larat-larate dhewe ngurbano wong liya. Isane agama mau iku wis ngomongno. Sing untung ndekne agama ora untung. Lah kok untung piye ilmu rong ayat dienggo ngalor ngidul mulai ngiyai nganti mati. Mulai ngiyai nganti mati. Lah nek ngiyai ini 20 tahun. Berarti wong Islam mau dikenan ayat loro itu. Jadi bukan repot. Jadi lah iku sing angel. Ndak ada penulis tafsir atau penulis tafsir kecuali bingungnya urusan-urusan ngene. Ya tapi akhirnya ya ora bingungnya barokah wong duwe insting, duwe nurani. Ya lala ya do iso kaya ngene iki sing ngaji-ngaji ini kan asline ya ndak sealim sing peneliti, tapi ya iso. Wis disimpulno pokoke Islam ngkon apik ninggal elek. Ya wis iku bener. Wis ora tok titis pokoke Islam ngkon apik ninggal elek. Wis gak penting, mah iki wasfiyah ta ismiyah ora penting. Gak penting. Saiki mau balik nih mubalik. Dhisik kata mubalek itu sakral. Mergo mubalek orang yang menyampaikan agama Allah dengan ikhlas. Ismiyah. Sehingga mubalek bisa keren nabi mubalek. Nabi ngendikan ala hal balaghtu. Aku es nyampaikno. Balighu anni walau ya. Tapi saiki mubalek itu namanya sudah ismiyah tapi ganti generasi. Angger wong geleme mulang kok ngenteni dikei panggung. Ya, apa mulang yang ngenteni dikai panggung. Ngenteni disebut Soibul Fadilah wal karom. Dhisik ku yo ora anggere wong kangen pangeran terus wong liya diulang, ketemu petani ning dalan yo diulang, ketemu wong melarat ning dalan yo diulang sak kecekele. Saiki wong apa mulang yang ngenteni yo gekno panggung. Panggung iki ra pas gremeng. Son sita merah pas yo gremeng. MC ini salah nyebut Soibul Musibah ngamuk. Misalnya MC ini rapat ayu ke gremeng misalnya. Gak menarik, membaliknya kelakuan ngono. Jadi itu ada pergeseran nama. Iku wak tunggale kaya riyen Salafi. Kulo jek emut pondok-pondok kita itu bangga disebut as-Salafi. Nah saiki kiai-kiai muni Salafi mantul. Mergo maknanya sudah pergeser. Isi al-Ma'had as-Salafi yo keren. Lagi mau di Salafi yo. Ulai itu napa? Ya rasa diterang kok ya ulai. Rasa diterus. Nah, itu yang repot. Lah kita ini kan neliti ya. Makanya kalau nunggu sering diceritani bapak. Sok kowe ngalami zaman sing ora kaya zamanku itu berkali-kali. Mungkin sampai cara bahasa kasarnya nganti bosen. Mulai kula latihan kiai sampai wis dadi kiai yang paling sering sok kowe ngalami zaman sing ra koyo zaman. Justru itu bapak dorong saya ndak harus sepersis beliau. Tapi kadang-kadang wong awam iku fanatik, putrane yai kudu koyo Mbah Mun, putrane Mbah Arwani kudu koyo Mbah Arwani. Padahal beliau-beliau malah yang pesen kowe iku ngadepi zaman sing ra koyo zamanku. Mulane kowe yo aja koyo aku. Semangatnya sama, tentu al-maqsudul adzam sama-sama mulang umat Kanjeng Nabi. Alhamdulillah sudah ngaji bareng bersama Cahaya Ngaji, semoga bermanfaat untuk kita semuanya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Pak, aflaha. Jadi orang itu bejo, wong iku dakhalal jannah. Padahal janji la azidu ala dzalik wala angkus. Tiap diwarai Nabi, demi Tuhan saya ndak akan nambah, ndak akan ngurang. Nanti sampean aja niru kula magrib ya pas, isya ya pas. Kula sering damuk bojo kula, Gus, ulama mbok qobliyah abadiyah. Aku iku dhek eling hadis Arabi. Tapi sampean aja niru kula. Tenan kula amun tiru mboten sae. Tapi kula ya ora perlu niru jenengan. Dadi itu kan itu bahaya kalau saling niru itu. Bahaya. Kalau saling niru artinya akan KW kan. Kalau KW 1, KW 2 kan masalah. Jadi enggak usah saling nopo niru.
Tenggene Torekoh Mulamatiyah itu dulu ada Torekoh era Imam Sa'roni sebelumnya. Makanya di Manaqib ada ya Mulamatiyah. Itu ada Torekoh orang-orang soleh yang nggak pernah sholat qobliyah. Gara-gara dia itu hidup di satu komunitas sama masyarakatnya itu bekerja. Dia hanya sholat fardu saja. Tapi udah jadi wali. Gara-gara mensyariatkan tolabul halal itu fardun ala kulli muslimin. Sementing wong do kerja golek rezeki sing nopo halal. Sakniki walian, wong korupsi bangun masjid, bisnisnya gelap apa ya senengane umroh. Dadi tolabul halal rapati diperhatekno, tapi sunnate artis rezekine komblodor yang kok hasilnya tinggo umroh. Macam-macam. Sunat-sunate ya digebut. Ya wis mbok sawalam muga di sepuro pengira. Mergo cari ruhen nak ayu pantese kok ora disiksa Gus perkara. Kula cek eling kula di kanca santri ini, santri jan santri kula. Oleh kadang iki wong ya bener. Dene delok film-film Amerika lho, film-film kados. Dene senengane delok film barat, kados Titanic, Sandra Bullock, senengane delok film. Pas iku perang Irak. Dene ngakoni mek ngaji kula, santri kula. Gus kula badhe jujur mbek jenengan, tapi ampun seneni. Tiyang Madura. Dadi nate melok ngaji kula teng mriki, ngaji mahal riyen. Apa, Jeng? Kula nak ndelok Jos Bus, Gus. Iku kowe tok kafir harbine, Gus. Tapi nak ndelok wong kafir ayu bintang-bintang film kok koyo ora harbi, Gus. Lek ora kajar. Ternyata, Gus, ngukumi harbi yo butuh elek barang, Gus. Ya kita ini kan punya nafsu. Punya napa? Nafsu. Ya mulane nak kowe ana pembantu, kok mecahno piring. Iku mbok amuk mesti ra krana pecah piringe. Mergo wis mecahno piring mbek elek. Paham ki? Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno piring lah. Lah saiki lho Mustofa wis iso bayar lho guyu kok. Artinya ngene, ketika kowe dedale, kenapa mus membantu mbok amuk? Lah yang nyekel piring hati-hati Gus ana tamu mecahno piring. Mesti mbek elek. Mergo umpama sing mecahno wong ayu, sing kowe berharap cintanya, kowe iso ngamuk. Berarti salah mecahno piring ta eleke? Eleke cuma ke bebas sok suci, salah ya krana mecah napa? Piring. Ya gak usah munafik akoni. Iku nak jenenge manusa. Tekan nyebut alasan wae kadang bodoh. Saiki ana wong katokan cekak numpak GL, cahe wayu numpak cekak, numpak GL. Terus kowe anake sapa? Wong kok luput suwuk. Mergo ora dulur. Ora keluarga. Jajal iki misale anak. Gusti jaran sepurane sing jembar. Padha salah, tapi hukume itu. Kowe nek ora bocah nom ning perapatan gak wong liwat kan muangkel. Bocah ning perapatan gak wong liwat. Suatu saat kiai iku dikabari niku wonten putune jenengan. Muga-muga di sepuro pangeran. Piye wong padha ning perapatane bareng krungu putune. Lah itu sing dialami Nabi Ibrahim alaihis salam. Jadi Nabi Ibrahim kalau cerita nih cerita ben nggih pelajaran nggih jenengan bahwa kita meskipun nahi mungkar itu mesti ana nafsune. Nggih nahi mungkar wae ana napa? Nafsune. Nabi Ibrahim ini cara kitab hikam nggih. Ning gone bab tiyang sing mukasafah kok gak di rahmat al-ilahiyah itu dianggap maring rusak Islam. Nabi Ibrahim diangkat pangeran ning alam malakut. Bareng diangkat pangeran ning alam malakut dipertontonkan sama orang-orang yang tukang maksiat. Terus Allah tanya Ibrahim, menurut kamu mereka yang tukang maksiat diapakan? Bunuh saja ya Allah, karena mereka makan dari rezeki engkau tapi maksiat engkau. Mbak pangeran dituruti dipateni. Sampai 3 kali kejadian, ya maksiat itu mulai zina macam-macam lah, pokoknya yang enggak bener-bener. Mbak pangeran dituruti. Suatu saat walhasil Nabi Ibrahim itu nyembelih anaknya Ismail. Anakmu sembelih Ismail. Protes habis. Huwa samratu fuadi itu buah hati saya Gusti. Kok kon jenengan kon nyembelih iku piye? Kowe keberatan Nggih keberatan Gusti niki anak kula. Jawabe pangeran, kowe gak eling zaman tak angkat ning alam malakut. Nek ana wong maksiat ngene-ngene mbok kon mateni tak turuti. Bareng aku ngongkon kowe kok mbok pikir. Kowe pas ngongkon aku ora tak pikir, ora usah ngongkon kowe kok mbok pikir. Terus Ibrahim jawab, "Lah niku anak kula Gusti." Wong-wong iku ya kawulaku. Mas sama aku gak gelo ke usul wotan mateni. Lah saiki ketok. Benere cerita hikam iku ketok.
Pokoknya yang wong mukmin mesti bejo. Fakul salamun alaikum. Mergo kata rabbukum ala nafsihi rahmah. Kata bos mesti ana epodo mesti ana sapa rabbukum pengenan sira kabeh. Allah memastikan pada dirinya sendiri atau Allah mewajibkan pada dirinya sendiri ar-rahmata ing mujudna rahmat. Soalnya yakin lah, soalnya anggar ngaji, anggar soleh, mesti kata rabbukum ala nafsihi rahmah. Enggak kok mamang mlebu neraka itu berarti setan. Mantep ae ra bakal mlebu neraka. Tapi langsung mlebu. Enggak usah mamang saiki langsung mlebu ae. Ora usah mamang. Lah keliru nih. Terus perasaan setelah iman masuk neraka itu perasaan yang salah. Wis kowe yakin neraka itu ora alamatem. Napa? Ora alamat. Ya karena tadi satu gak pegang kuncinya, napa? Terus kita tidak tahu posisinya di mana neraka itu kita tidak tahu. Nah swarga kan nggak kunci nih. Mestinya ya sak data napa? Posisinya napa? Terus ini Sherlock napa? Napa terus ini apa? GPS ini. Masa ono kuncinya ono alamatnya kan nggak mungkin. Neraka kita tidak tahu alamatnya. Mbak nak roh aku roh. Alamatin neraka jelas medit tuh tak jelas. Karena medit dekat-dekat situ, napa? Ya kan bakhil, qoribun minanar kan at-taqiyyu qoribun minallah qoribun minal jannah wal bakhilu ba'idun minallah qoribun. Jadi kalau sampean kepen takok alamatin neraka ya medit itu deket-deket situ. Jadi alamatin neraka napa? Medit. Agar medit ya sudah deket. Saya di kawasan situ no. Jadi gampang kan kita takok alamatin neraka itu. Nah alamatin wali ya qoribun minallah ya deket-deket situ. Jadi mau ngaji, syukur-syukur tiap ngaji ke apa layat yang tak apal, tak wajo, kondang tenang. Apa lo toati, ojo gue simaan toati. Ngumpul lomba. Dawe pangeran, eleng-eleng ya. Terus hampir semua ulama itu sepakat ya. Jadi dawe pangeran itu nanti ngikat itu statusnya dulu. Apa? Statusnya dulu. Nanti kalau status itu jelas, nanti ketentuan hukum ya hanya di status itu. Seolah lagi hanya di status itu. Misalnya gini, wa angzir bihil ladina yakhafuna. Peringatkan dengan Quran orang-orang yang punya rasa takut. Rasa takut akan nanti ketemu Tuhan. Yaitu tengororo mahsyar, ayyuhsaru ila rabbih. Nah, sekarang pertanyaan saya, yang merasa takut akan terjadinya mahsyar, terjadi ketemu Allah itu orang mukmin apa orang kafir? Enggak jawab itu. Orang mukmin. Ya, sepakat ya, karena yang punya perasaan yakhafun itu hanya orang mukmin. Sebab itu Imam Suyuti ngendikan wal muradu bihim al mukminun al asun apa? Wal muradu bihim al mukminun al asun. Jelas ini masih jalalan nih. Bangkune kira paham ya. Mulane sedurunge ngaji ku sinau kok nyocokno ilmu, paham ya? Jadi agar aku kok cocok terus wis alim kok Gus Ba kan oleh enak. Terus minggu berikutnya ora usah ngaji, kan wis padha, napa? Lah, ya jadi sedurunge ngaji kok sinau. Kok ternyata keteranganku kok padha, ya wis langsung mulai ngono padha. Ya, lah narasi nau terus pinter neng kere malah ngeklaim laju nih. Malah repot meneh. Tapi kalau seneng sing ngeklaim, gampang syukur, napa? Kalau baleni malih iki. Saya banyak baca tentang ulumul Quran, banyak baca selalu. Status itu penting sekali. Ya saya ulang lagi ya. Peringatkan dengan Quran orang yang takut akan terjadinya mahsyar, yaitu posisi manusia yuhsaruna ila rabbihim, digiring menuju Tuhan. Kalau dikasih an ya yuhsaru ila rabbihim. Orang-orang itu peringatkan bahwa nanti di mahsyar itu faktanya dhamir sa'an itu dhamir faktual. Nah faktanya adalah laisa lahum min dunihi wali wala syafi'. Nanti di akhirat itu, di mahsyar itu tidak ada lagi yang bisa menolong tanpa melibatkan Allah. Karena tentu Allah itu aktor utama al-fa'ilul mukhtar. Semua tentu terserah Allah. Nah pertanyaannya begini. Lalu maknanya apa? Tentu orang-orang kubu sebelah. Terus anti syafaat. Ya kubu sebelah mana? Itu barangnya kubu sebelah. Makanya itu problem ya. Makanya gue debat sampai kubu sebelah tadi. Gue sebelah. Itu repotnya di situ. Mazhab ahli sunnah yang mainstream kadang tidak didukung dhahirul ayat, tapi mazhab kita didukung tahqiqul ayat. Memang makna detail itu beda dengan makna yang dhahir. Ya misalnya gini, saya ulang lagi ya. Jadi status itu tentukan dulu. Ya
Yang khaufun itu artinya mukmin apa musyrik? Mukmin karena punya rasa apa? Takut. Artinya dia iman terjadinya kaas, terjadinya kebangkitan. Jadi mereka juga punya grogi ketemu Allah. Nah lumayan kan punya rasa grogi itu lumayan berarti mukmin. Tapi yang boleh grogi itu hanya al-mukminuna al-asun dari maksud. Yang punya grogi itu hanya orang mukmin yang maksiat. Kenapa demikian? Karena kita tahu ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Kalau kita wali kan tidak ada rasa takut. Sanane kangen pangeran. Makanya wali-wali itu sampai mati seneng. Kangen pangeran kok mati beneran nang ketemu sing disenengi kan. Lah kowe wedi gak mergo ngerti alamatmu. Sing akhir sing wedi mergo sadar alamatnya kemana, napa? Ngerti alamatmu. Nah, kalau wali itu kan pikirannya tadi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Definisinya wali itu alladzina amanu wa kanu yattaqun istilahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah. Mereka punya kegembiraan baik zaman hidup maupun setelah akhirat. Malah ana wali kok pahpoh. Dunya wis rusak sumpek kabeh ora pati wali. Memang donya ngene iki sing gawe buyutem. Dunya koyo ngene iki sing gawe pangeran. Pemilu kacau sing gawe yo pangeran. Kowe melarat sing gawe pangeran kabeh pangeran sing happy wae digawe kekasihmu. Wong nak seneng cawe wedok ayu, wis merengkot yo ayu, guyu yo ayu. Apa meneh iku pangeran. Pangeran iku gawe donya kacau ya tetep apik, gawe donya apik ya tetep apik. Wong pangeran ora ono salah. Sing duwe ape apa ngono apa? Masa mesti gawe donya kacau sapa? Makanya perdebatannya Mu'tazilah sama Ahlussunnah kan gitu. Mu'tazilah itu berkeinginan Allah itu hanya bisa melakukan suatu kebaikan. Karena keburukan biar diciptakan iblis. Terjadi Ahlussunnah. Nah ngono pangeran kalah lah kayak ini gitu. Kok tidak ngemelain. Nah, walane cara Ahlussunnah wa khairihi wa syarrihi. Makanya saya dukung kebodohan karena supaya iman mbek qada. Anggapnya latihan iman mbek khairihi wa syarrihi. Enggak apa-apa kalau demi iman mbek qada sudah keburu. Ya sudah seperti itu. Saya ulang lagi. Nah, orang yang punya rasa takut ketemu Allah itu tentu orang mukmin. Kenapa takut? Ya karena maksiatnya banyak. Nah sudah, berarti makanya Imam Suyuti memutuskan wal muradu bihim al mukminun al-asun. Maksudnya tawarai dari ahli tafsir, tawarai bendong. Kenapa beliau berani ngendikan wal muradu bihim al mukminun al-asun? Nah, itu ya satu kebenaran. Nah orang-orang seperti itu tuh kandani lesalahum min dunihi wali wala syafi, bahwa mereka itu tidak akan lagi dapat syafaat kecuali dapat izin Allah. Nah tentu kubu sebelah akan mengartikan makanya tidak ada wasilah, tidak ada syafaat bimuqtado hadil ayat dengan konsekuensi makna ayat ini. Ya teori itu mungkin benar, tapi juga mungkin salah. Mungkin salahnya adalah kalaupun nanti Rasulullah Muhammad mensyafaati atau para wali atau para ulama mensyafaati, memangnya bukan kehendak Allah, kan ya tetap kehendak. Cuma kan para wali itu panitia saja. Misalnya aku nyafaati Toha Gusti niki santri kulo, masih melepuk ning podium di santri. Nah, terus dibuktekno, malaikat kan nyekseni nggih kadang-kadang nggih ngaos. Tapi ngedole kata ngedole. Goleke kalian ngedole kata ngedole. Terus abilon nah niku jenenge cah pinter Gus. Wong golek badhe iku cah. Akhirnya ya wis ora apa-apa langsung. Nah, misalnya saya nyafaati seperti itu kan memangnya kehendak siapa? Ya kehendak. Maka kata Imam Ghazali, masalahnya apa? Itu nggak ada hubungannya dengan syafaat dan tidak syafaat. Kalaupun nanti dari awal kan memang gitu, mangzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznih. Di dunia otoritas yang milik Allah, nanti di akhirat juga milik Allah. Jadi ini penegasan tauhid yang normal saja, tidak ada konsekuensi makna, tidak ada syafaat. Saya ulang lagi ya. Jadi ini kan ilmu tauhid yang normal saja. Di dunia kita bisa gini ya karena kehendak Allah, di akhirat juga sama karena Allah selalu al-fa'ilul mukhtar. Allah tidak dibatasi dunia maupun dibatasi akhirat. Maka kata Imam Ghazali, beliau berkali-kali ngendikan fa inna rabbad dunya wal akhirati wahid. Pangeran dunya mek akhirat ku sitok. Kowe ora iso pangeran bukai konstitusi. Misalnya pangeran apa nyafaati itu, Gusti ingat loh ini akhirat. Nampun mati niku ngamal mun terbatas. Jenengan harus ingat itu lho pangeran. Mbok atur. Pangeran tetap ya falumaya sak ngawur ya. Yang kena aturan itu kowe, misalnya ngene, kowe wis mati kok, Gusti kula nyuwun ganjaran salat. Wis ora salat dijuk ganjaran. Enggak bisa. Tapi nak pangeran ngekeki, kowe tak kei ganjaran salat nganti kiamat, senajan to saiki wis ora iso salat. Kenapa Gusti? Ya terserah aku pangeran. Pangeran mbok warai.
Sehingga Allah itu tetap, makanya pendapat Ahlussunnah wal Jamaah itu pendapat paling normal karena memberi hak Tuhan bahkan ketika di akhirat. Nah Mu'tazilah ora. Pangeran kudu tunduk ke konstitusi, batas amal. Batas akhir. Jadi kena limit. Jadi kaya kenean pulsa. Jadi kena pangeran nyafaati wong nganggur-nganggur ngene iki. Gusti inget loh. Ini sudah akhirat. Batas akhir amal. Kan sudah mati. Pangeran ra iso mbok atur niku ra iso. Sebagaimana dia Rahman zaman ning dunya ya Rahman ning akhirat. Sebagaimana dia kudroh di dunia juga kudroh di akhirat. Karena Tuhan tidak pernah dibatasi akhirat. Itu yang diyakini Ahlussunnah wal Jamaah. Makanya ya ayatnya umum saja. Wa kam mim malakin fis samawati la tuhni syafa'atihim shay'an illa mim ba'di ayyadana Allahu liman yasha'u wa yarda. Itu jelas. Kalau kamu menafikan syafaat berarti menafikan ayat itu jelas. Tidak ada syafaat lagi di akhirat kecuali bagi orang sing Allah kehendaki. Man itu manusia apa Allah? Orang kan? Berarti nanti selalu ada orang yang dikecualikan, yaitu orang sing yasa Allah punya otoritas memberi syafaat. Kalau istisna itu tidak ada gunanya, lalu kita percaya apa? Coba kalau orang bilang gini, Ja'al qaumu illa Zaidan, itu Zaid datang kan? Datang kan? Atau enggak datang ya? Wah, terserah lah. Misalnya Maja'al qaumu illa Zaidun. Ya, atau Maja'al qaumu illa Zaidan itu sesuai terkib yang di Alfiyah itu. Ketika istisna diucapkan itu ya mustasna itu ada gunanya. Ya, misalnya saya bilang gini, Ja'al qaumu illa Zaidan. Masyarakat sama datang kecuali Zaid. Ada gunanya enggak kata illa Zaidan? Ada. Yaitu memaklumatkan kalau Zaid tidak datang. Tidak ada syafaat kecuali miliknya Zaid. Berarti Zaid bisa nyafaat. Sekarang Allah jelas-jelas ngendikan tidak ada syafaat kecuali illa min ba'di ayyadana Allah liman yasha'u. Berarti izin Allah itu ada dan izin ini akan diberikan sama orang-orang yang digedaki Allah. Ya misalnya kayak Rasulullah, kayak para wali. Lalu kalau syafaat kamu nafikan secara kuliah, secara ekstrim, berarti istisna itu gak ada gunanya. Lucu nggak Allah ngendikan, kemudian tidak ada gunanya. Misalnya santriku kabeh ya ahli sunnah, kecuali isi sitok. Ya kan ada betul. Ada betul, meskipun suratan apa? Suratan itu raine tok misalnya. Kabeh santriku nggo siar Islam kecuali sitok niate mergawe. Kan mesti ada. Nah, itu kan. Mbok yo wong iku mikir gitu loh. Allah kan ngendikan manggal ladzi yashfa'u indahu illa bin. Siapa yang bisa memberi syafaat kecuali dapat izin Allah. Kemudian mustasna ini dihilangkan. Orang anu syafaat blas. Berarti kalimat ini menjadi salah kan? Iya. Padahal kalimat dari Quran ya, tidak ada syafaat kecuali mendapat izin. Berarti natijanya ya ada syafaat yang berlisensi, berizin. Ini tidak maunya mereka kubu sebelah bodiwa sebelah. Paham ya? Mau terus syafaat gak ada. Itu ayatin di ora ono ayat ngono. Ono ayat sing ngono, syafaat gak ada. Gak ada ayat itu ono istisna, tidak ada syafaat kecuali mendapat izin. Artinya apa? Ada syafaat kalau mendapat izin. Natijanya adalah isbatus syafaat, bahwa syafaat itu ada. Lah siapa itu? Ya mayyasa'u wa yarda, orang yang digedaki Allah dan diridani. Ya tentu saja sing ra diridani Allah kang neraka nyafati sopung kejet-kejet dhewe. Makanya ya kubu sebelah itu ya seperti itu. Dia mikirnya alaisa lahu min dunihi wa su'ai ka ono syafaat. Qala ta'ala alhamdulillah do hafal Quran. Lah sing bantah ya ora hafal Quran padha wae bantah-bantah. Ya seneng reporter ya mergo seru. Sing bingung sing alim Gus delok. Ngene cara bapak zaman Sugeng, ah delok omongane ngomong tambah goblok. Mergo tambah gak jurus. Tambah apa? Gak jurus, padha ora hafale kok bantah-bantah. Dagelan. Ayo dagelan. Lo sering ngambil jak bantah-bantahan tiang, kita tantang. Ya hafal Quran, enggak. Hafal hadis, enggak. Kelas sampai aku ngaji ora debat. Debat itu imbang. Masa Mike Tyson di musono Elias Pikal. Ya mati no Elias Pikal. Debat itu imbang. Nek hafal Quran, hafal hadis, debat be aku. Iso cocokan ayat. Nang ngene iki kowe ngaji alif bata ae. Tak ulangi ikra tak kira ati. Cara Kiai Bisri kan nak ngamuk kubu sebelah Kiai Bisri zaman Sugeng. Kalau yang menangi rok murid-muridnya. Mem fathama tak fathata mem domamu.
Matamu. Mergo mangkel. Ora tau ngaji kok ngomong Islam. Niku sajane wae ngaji apa mem Fatama. Nggih kok. Sing biasa cangkem elek iso nggih. Beda mem Fatama. Tahu tata terus. Tadi agar orang ra iso ngaji kok sok ngiyai kon meja. Melfat sama. Ya sing go. Wong nak tre cangkem elek, sing langsung elek. Dadi capek lali elek. Pakat elek niku. Gak apa-apa pangeran sepurane akeh tenang ae. Tak lapor pangeran. Eling-eling. Saya ulang lagi, ini penting sekali dalam ulumul Quran. Tentukan dulu siapa itu. Baru nanti ayat itu ini takmim apa khos. Ya, saya ulang lagi, takmim apa khos. Jika misalnya ayat dihukum, saya kan keahlian saya memang nekuni fikih. Misalnya ayat dihukum, saya harus hukum. Misalnya gini, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasataku. Bahwa perempuan yang ditalak suaminya, maka idahnya 3 kali masa suci. Ya kita harus memastikan bahwa ini mutallaqat benar-benar dalam kasus diceraikan. Ya sudah yang diceraikan itu kalau dia mindawatil haid, masih menstruasi, idahnya 3 kali masa suci. Kita ngikuti madzhab Syafi'i. Nanti ada konteks di mana orang itu tidak mutallaqat, tapi ya tidak bersuami, misalnya suaminya meninggal. Ya ayatnya jangan ayat itu. Walladzina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyhur. Bahwa yang jenis perempuan ditinggal mati suaminya idahnya 4 bulan 10 hari. Sudah kita sepakat. Jangan terus bilang gini, idah itu pokoknya 3 kali masa suci. Ya idahnya siapa? Apa? Idahnya. Nah, nanti tahu-tahu mesti ada problem secara fikih. Problemnya begini. Kira tahu mikir mari orang. Oh ya Allah, sabar. Amit tenang. Sabar. Problemnya kan gini, mestinya gue ujung juga tok dari ngaji tuh. Jadi sunnah Rasul orang juga tok ngalim ya sunnah Rasul. Apal Quran ya sunnah, lomo ya sunnah. Jadi meskipun ke fair, kalau gue jabatan ya sunnah Rasul. Tapi sing ngalim ya sunnah Rasul. Milendi, sing gampang apa sing angel? Cangkemmu aku rasa ngomong. Nah, rungono ya. Problemnya begini. Lalu apa semua wong itu haid? Apa semua perempuan itu haid? Lalu kalau mutallaqat sudah tidak haid gimana? Padahal konteks ini makanya mirip kayak tadi syafaat. Ya yang diidahkan dengan haid ya yang haid. Kalau yang enggak haid ya kita cari ayat yang lain. Dan alhamdulillah kita hafal Quran sehingga tetap tahu. Yang enggak haid itu maksudnya ayat wallahi ya isna minal makhidi min nisaikum inirtabtum fa'iddatuhunna salasatu asyhuri wallahi lam yakhidha. Jadi kalau perempuan tidak haid karena menopause itu iddahnya 3 bulan atau yang belum haid. Paham jelas ya? Jadi ayat itu pastikan subjeknya siapa tentang siapa, jangan langsung diartikan enggak ada syafaat. Dalile surat An-Nam nomor piro? Biasanya apal ayatnya refa ayatnya nomor itu. Lihat ayat nomor sekian. Nah ya iku bunine piye aku. Rata-rata iso ta ora? Ora iso. Lah aku bela kowe ya ora iso pisan. Muatan wong. Ahli sunah zaman akhir ora repot dibela jebule padha ra isane. Amit tenan. Makanya kan kelihatan kalau syafaat itu ada kan tadi saya ulang lagi ya. Tidak ada syafaat kecuali kepada orang yang mendapat izin. Berarti harus ada aktornya. Orang yang mendapat izin itu harus ada. Dan itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat, para wali, para ulama. Sama. Kalau perempuan itu iddah 3 kali masa haid atau masa suci, berarti ada yang haid. Ya sudah kalau yang haid iddahnya seperti itu. Lalu yang enggak haid ya kita carikan. Karena pasti ada orang yang perempuan itu sudah ada. Nah itu ayatnya wallahi ya isna minal makhidi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuna salasatu asyhur wallahi lam yakhidha. Paham ya? Jelas ya? Artinya kita jelas. Ojo kok pepe apal ayat iku terus pokoknya namanya iddah 3 kali masa suci. Terus ayat arba'ata asyhur wa asrobu lebokno ning. Terus ada masalah lagi. Perempuan yang hamil itu ndak haid lagi.
Nah itu masuknya ke ayat wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamlahun kalau hamil. Jadi ada sekian ayat tentang syafaat ada sekian ayat. Nah kebetulan kubu sebelah dan juga Anda podo-podo rapal lagi repotnya. Mulane bela ahli sunnah ini ya rugi zaman akhir. Jadi bilang ya ora. Ngapa lo sekarang loba menangan mata ngomong waduh. Lah sing ora paham ya Eropa ya kalah. Malah kalah video Gus ora loba. Yo kalah kono lumayan untuk umroh. Aku mulane kudu mlebu swarga rugi yakin akan mlebu swarga. Wis lomba ra menang ya ora apa. Ning donya ora pati dimulyakno wong tekan mati kok mlebu neraka iku apa-apaan. Aku lah direncana ra gelem. Ora pantes ngapal Quran dun neraka ora pantes. Kene malaikat Malik gak ngurmati Quran tuh. Saya repot nak dites ya tuh. Balik keren nih. Apa lo ayat iki? Bediseng. Ayat iki waca wah pusing. Ma balik wali biru kau mahu tidak jauh ilaihim itu. Saya ulang lagi ya. Jadi kalau kamu ingin alim tafsir itu tadi ya. Aktor itu pastikan siapa. Yang headnya salah satu kurun itu siapa? Mutolak. Mutolakat yang idahnya salah satu kurun siapa? Ya yang masih head. Kalau yang masih head gini. Yang sudah agak head lagi. Ya sama. Yang dapat syafaat itu siapa? Al-mu'minun al-asun. Orang mukmin yang basir. Karena kalau orang kafir sudah jelas. Mansus mukhalladina finnar. Apa dia abadikan di neraka. Terus orang mukmin yang wali gak perlu syafaat. Karena memang sudah di surga kan gak perlu syafaati. Mana ada seorang ulama itu ngendikan ngene, "Ustaz anak soleh sing tenanan jawab gak ngel-ngelo Kanjeng Nabi." Ini lho Kanjeng Nabi akhirnya ramu mlebu swarga perkarane nyafaati ra jelas-jelas. Jadi kita itu enggak ingin syafaat bukan karena sombong, sungkan ngel-ngelo Kanjeng Nabi. Nah, misalnya murid sumpu wojok, coba dibuatnya pangeran nang bumi NTT. Nah misalnya Kanjeng Nabi cek nyafaati ning kawasan Medina. Angger mlebu swarga tesih Kanjeng Nabi. Terus nyafaati wong Yordan, wong Malaysia, di Jakarta tesih. Wonten setunggal. NTT. Amine munik. Wah. Akhire moro-moro. Tapi nek mlebu swarga kan wis gak ngel-ngelo. Jadi ana ulama itu sing aku ben saleh tenanan ben langsung swarga. Ora kok perkara ora buta syafaate Nabi ben ra ngel-ngelo. Ben. Kulo rada setuju, menarik cara kula niku. Mulai sebenarnya gugus, karena ada di wali suka jerapi, mau pasaran pulau mah. Akhirnya mudik bogolai terus kayak sentimen baru. Jadi saya ulang lagi ya. Jadi kalau ada satu kalam, saya ulang lagi ya. Kalau ja'al qaumu illa zaitan, maka istisna ini pasti ada gunanya. Ya memang beberapa masyarakat datang kecuali Zaid. Syafaat itu tidak ada kecuali dapat izin. Berarti izin syafaat itu ada gitu. Paham ya? Izin syafaat itu ada. Ojo kok terus muni ora ono syafaat itu kesimpulan konti, ngono. Paham? Dong toh? Berarti aswaja? Ya aswaja. Enggak usah training kan? Enggak usah training. Ojo training balione gede jebule trainingnya ra mutu. Balione jadi kursus aswaja. Boleh ngomongin strategi politik. Kita nggak boleh kalah sama sebelah. Ini kursus aswaja, kursus politik. Agak sengun. Ya mereka kabeh ora kok. Ya saya ulang lagi ya, itu harus begitu ya. Jadi ayat itu harus seperti itu. Jadi mutolakot itu ada yang mindawatil khaid, ada yang tidak. Kalau mindawatil khaid idahnya salah satu huruf. Lalu ada orang yang jenisnya ulatul ahmal yang sedang hamil, itu idahnya ayyadhana hamlahu dengan melahirkan. Ada yang sudah ada haid kayak monopos, ya idahnya 3 bulan. Itu ada sekian kemungkinan, ya sudah statusnya dikembalikan ke statusnya, jangan ditambahin. Pokoknya yang namanya iddah 3 kali masa suci. Ini untuk ilmu konti. Kok mau jujur pokoknya. Mati nak goblok kok jadi aja. Biasa wae digodewe ning omah. Paham? Goblok kok diajak-ajak. Bahaya. Makanya Imam Suyuti berani ngetikan wal muradu bihim al mukminun al asun. Kenapa dikatakan mukmin? Karena masih yakhafun, khawatir ketemu Allah dalam keadaan
siap. Nah, khawatir ketemu Allah itu nggak siap itu artinya dia percaya adanya pertemuan. Berarti dia mukmin dengan kebangkitan. Beda dengan misalnya orang ateis, ngalami ya khaufun apa enggak? Enggak kan? Karena mereka yakin enggak ada ba'ats. Itu cara berpikir Imam Suyuti, wal muradu bihim al mu'minun al asu. Jelas ya? Jadi dong toh? Masa alim maju. Mohon wis mandek. Saiki ganti ayat wala tatrudil ladzina ta'una rabbahum bil ghadati wal asyi. Ya secara balaghah hujjah itu anggap saja ujung, asyi juga ujung. Jadi kalau dalam bahasa mana saja itu baina huma gak dihitung Gus Afif. Makanya kayak ojo terus nih. Berarti sing wajib mau sholat subuh be asar bahmu. Quran membahas esok sore. Ya ora ngono cara balaghah ora ngono dul-dul. Maksudnya ngomong ujung ambek ujung. Jadi torofail waktu, napa? Torofail waktu, dua ujung waktu. Makanya sholat itu tetap 5. Engko nek kowe terdalil ayat iki sholat itu penting pagi sore. Berarti mau subuh, mau asar, aliran sesat. Tawari balaghah ya. Jadi cara balaghah itu kan ono dzikrul badi wa iradatil. Itu logikanya gini. Logikanya itu ya seperti tadi. Allah ngitung ujung sama ujung. Makanya saya Nawawi itu tak biji wong apik tenan. Padahal beliau wong Jawa. Justru wong Jawa itu barokah. Nak ngarang itu tak Jawa itu paham. Mergo bahasa Arab saya Nawawi Banten itu kan rodok Jawa, Gus. Jadi ora bahasa Arab kaya wong Arab itu. Dene ra paham tafsirune kebangetan maksudnya kan sajane bahasa Arab itu gampang. Tapi aku mau dadi wong Arab waca tafsir murid ya bingung mergo bahasa Arab rodok Jawa. Lho kacau bahasa Arab Indonesia kan kacau misalnya Al-Jami'ah, Al-Islamiyah, Al-Indonesia. Itu orang Arab kan bingung. Piye terkipe? Al-Jami'ah, Al-Islamiyah. Itu mesti bingung. Bahasa Arab itu bener, tapi cara orang Arab itu bingung. Karena perasaan orang Arab orang Jawa beda. Karena pikiran orang Indonesia kan Universitas Jami'ah. Islamiyah itu yang Islam, Indonesia itu bangsa Indonesia. Ya bahasa Inggris sama bahasa Indonesia kan ya beda. Mausuf sifat muqaddamana kan beda. Tradisinya beda. Tapi alhamdulillah ya sudah seperti itu gak apa. Dalam Indonesia itu paham. Wong Arab sesuai ya paham. Anut wong Indonesia. Anut wong apa? Sama saya tak bedai. Tidak, ini jawab saja. Kira ditakoki wong agama mau buka jawab ya? Islam kan? Islam. Oh, bener. Terus saya cawe dok ditakoki agama mau Islam kan? Karena masdar. Kenapa? Masdar itu bebas mudzakkar, bebas muannas. Tapi sekali pakai isim fa'il, ya sekali pakai isim fa'il. Anak kamu perempuan, semoga jadi anak solihah kan itu. Kalau lelaki semoga menjadi anak soleh. Ya begitu. Ada muslim, ada muslimah. Ya kan, ono hadirin, ono hadirat kan. Baik-baik lah. Makanya kadang ono mubalek gaya. Assalamualaikum waalaikumsalam. Itu latihan bahasa Arab itu barang. Sebagian yang hadir kan perempuan ya. Assalamualaikum waalaikumsalam. Lah nuruti ngono malah kowe kesel karena tadi wong wedok ketemu wong wedok terus assalamualaikum nak sito. Nak loro alaikuma kan dia kesel. Kesel ora kira-kira. Ngene ora usah ngono. Nah ini penting ya secara bahasa. Sehingga di surat Waqiah, makanya sama turun sama saya Nawawi. Di surat Waqiah itu pangeran ngitung itu ya ujung ke ujung. Misalnya di surga itu surat Waqiah ya fi sidrim mahdud wa talhim mandud. Nah, wa dhillim mamdud wa ma gak sing terusane iku fi samulnya fi sidrim mahdud wa talhim mandud wa dhillim mamdud wa ma imaskub wa faqiyatin katsira lamaqtuati wa lam. Itu apa mencontohkan itu sidrin. Sidrin itu ya pohon yang daunnya itu kecil sekali. Jadi asidru kinayatun anil asjar sing yang kecil sekali, sing sohirun aurakuha kira-kira gitu. Yang kecil sekali apa? Daunnya. Nah di situ terus Allah menyebut daun pisang, terus apa? Daun pisang. Jadi di situ disebut itu hanya sidrun kira-kira orang Jawa jari ini ke Jawa maknanya bidoro. Padahal yo ora roh. Lasing kok. Ya dikira-kira padahal bidoro ora enak buah. Tapi intinya itu kinayatun misalnya anil asjar yang qalilun apa yang sohir ya, yang sohir apa aurakuha. Yang kemudian yang satu contoh pisang itu mewakili partai apa? Yang daunnya besar atau lebar. Kira usah protes. Kok ini nggak ada anggur? Kok nggak ada apel?
Jadi pokoknya Allah itu cerita, ning swarga itu ono jenis buah sing mulai daunnya paling kecil sampai sing paling besar. Lah wis koyo ngono iku bil godati walasi dong. Dong. Pinter berarti. Maju. Jadi selalu ada ilmu untuk memberi penjelasan itu. Diambil ujung sama. Makanya sebagian ayat aqimis sholata tarafain nahari wa zulafam. Itu bukti kalau teori itu benar. Makanya ayat ini yang jadi pegangan. Kamu kalau sholat ya ada bagian ujung siang dan ujung malam. Sebab itu limo itu keduman. Lah ayat ini kan terus kowe nakalan kan pagi sore. Kowe ora ngono, gobloke jadi terusno ya lereni saat ini. Maksudnya itu godat makili ujung. Asih makili ujung. Lah salat itu menghabiskan dua ujung.